A cheu cu lephiat an tong mu. Le kha pawl vialte kha rawl ei loin rawl na van ulh lengmang si ahcun na thahri chungah thi a kal kho lomi a thau pawl kha an hong der la. An hong der tikah thi kha duh duhning tein kal kho cang la mu. Ziruang dah an ṭang te hna, seh hna an chiah hna ti cun an cholesterol te hna a san tuk tikah thikalnak a donh thau pawl nih khan mu. Rawl ei lo na van um tikah na paw a zor lai, na thahri kha an hong dam lai i na thluak tiang in a dam dih te lai. Kha ruang khan lephiat kan neihnak le cholesterol a sang tuk an tlu an ril an thi timi vialte kha na van der thluahmah te kha vialte an tlau dih te lai mu. Kan pa pakhat cu ro ei ai ralring ko nain ai ralring lo karlak ah hong thau pah ve i a thin paw hrawng ah a thau mi tam tuk. A thau tam tuk tikah kan nih pawl ko si selaw zarhkhat zarh hnih rawl kan ul ahcun dih ko lai. Ka kha a ṭang bak in khuai ku cu ṭang bak i van cheu timi ṭihnung tuk cang cu ka kha rawl ei lo bak in zarh hnih zarh khat um dam dih ko lai mu. Kei hi 19 ah khan Austria ka kal i Laimi cu tlawmpal kan pemh pah lo tikah khan nikhat ah inn ruk hna in rawl ka kawh cu le ka ei la lo ka ti ko hna zongah khan thluachuah kan hmu la lo ti tlawmpal te nan keiter cu aw sikan kan ei lo tikah khan bei cholesterol na nei a ka ti ka sapa nih ka doctor pa nih ka lung a rawk tuk i ni sarih bak rawl ka ul cu hna ni thum kul ṭhan i tu chun ni tiang hi cholesterol timi kha ka tak chungah hin rian an ṭuan ti lo ka kha a ruang cu khalawng ka si lo ka ralring cang cu aw cholesterol nih hna ka hnawh kho ti lo ti tiang hi mu. Le cucaah cun rawl ti hna zanlei rawl ei lo ti hna in zarhkhat van um tikah thi an kai kho ti lo, an tla dih kha, a dam cu an dam rih lo mu. Kha vialte kha cu khawh cun upa hika kan pale hna nan um pah cah khan ti tar pawl zong hi tar le rawl ṭha tuk cu. Atu i ram hnin ram hnin ka timi ka utling nih theih la le ram hnin nu cu kum 80 hrawng si tar bareu ti se ṭheng ai ṭhun cu. Beri beri zawtnak nei le thlulam ah crusade ka tuah le kan khua mah cu kan nu ram hrin nu nih cun ka fa rawl kong hi cu kan nih pawl nih kan chim kho ṭung lo tampi in chim ko. Doctor Hmuh Thang nih a kum kum in a ka thlop le ka dam kho lo ka ngor peng ti cu. An kan naupa a fapa zong cu kan zu ding tukmi pakhat cu hi tar si hi tluk zawt ngor peng cu ti le ni kua bak ul cu a cu tar breu ni cu no ni kua ul tikah a dongh tikah hin ti zunin zong ka kal kho lo ti tikuluk zong kai chim kho lo le kheng tein pek ka hau ti cu atu hong ka zoh hmanh ka dam khawh ning zei zawtnak hmanh ka chum ti lo ti tuak hmanh tal lei zawtnak chia vialte thenhnak ca ding amah belte tidin na dai thlang la kharong khan a thau deuhmi thikai neimi pawl vialte ca ṭha bikmi cu zan lei rawi lo cun gastric hi mi tampi nih an ngei. Gastric hi a susui kan ti le van chim deuh ahcun ti Khrihfabu nih an ka sawm. An pastor cu a min van chim cu ai dawh lo caah ti airport a hong ka don. A ka don tikah chiat chum kei cu kan chimh cia ti breakfast ka ei lo hmanh a bu hri mi ka si le rawl cu ka ul kho la lo ti a ka chimh cia a ka chimh cia le ka holh lo. An kan va inn ah kan va kal tikah an nubu secretary nih hin siachum kei cu mu gastric ka nei ka zual ngai te i rawl hmanh hi vea a nem deuhmi te ei i a lumsa te ei i rawl ṭam tuk zong duh lo khim tuk zong a duh lo caah kei cu ka ul kho kan chimh cia ti si ve. An pa cu Khrihfa upa si i Jesuh cu ka zum ti le Thiang Thlarau ai tong bal lo. Ai tong bal lo i Khrihfa pa si ko nain lai thlacam zong a thiam lo. Meeting cu tu lengmang ve ko mu. A mawh ve lo eh pem lo ahcun mu. Amah cu Laitlang ahcun miṭhia te si le atu kha gym ah a kal tuk a ṭong tuk cang cu aw. Nikhat ah rawl hi voi ruk bak ka ei le ti. Hong ka zoh le a thau zong ka tha lo hi gym ah ka kal tuk le ti. Curuangah cun rawl ka ul kho lo tiah ka chimh cu. Kei nih ka ti kai tuar ti lo le nanmah pathum Khrihfabu bochan cemmi nan ulh lo ah zei nan ka sawm ne ka ti ve. A ruang cu nubu pawl nih an ka sawm cu aw Pathian nih ka ṭuan hlan ah rawl tuk le thiang thlarau hman tin ka thei ca khan an ka sawmmi ti si. Ka van kal tikah a hmasa bik ah chim ka duhmi cu cu an chat chairman pa cu thau si le dula zawtnak a neih caah an insurance nih cover kho lo tangka an neih lo caah a inn peng a inn peng le mah khakha nithum rawl kulpi hna le a lu ah thluachuah ka pek le tu chu ni tiang dula na dam thai. Dula zawtnak na nei cia cun rawl tam deuh ul law na chung kha nemter peng law na dam dih ko lai. Pakhat. Cu hnu ah atu i ka sui ka timi cu gastric zawtnak neimi na ul bak lai. Rawl ulh nih gastric a choih dih. Doctor nih cuti men dam khawh ṭung lo ka ti. Annih hoi hna cu ni thum zong tling lo cu ni hnih le zan lei si ko cu. Cu nak cun tu chun tiang hi a gastric dam thai tuk hmanh. Gastric doctor i dam khawh bak lomi hi ninga kan ulter hna ti thiang te ni te hna ei ning ṭha tein kan cawnpiak nih a choih dih. Cu ruangah cun gastric na neh cun rawl rak ul, theifa nih rawl rak ul ti kha. Cu hnu ah an pastor pa cu hitin um. Khakha annih kha American kan phak ka hrawng si tikah rawlmi kan rak hmu ha lo cu aw. Biakinn an nei lo le khi inn saupi khi an hlan ko cu. Kha nan samfang nih a zat lomi nan sualnak kan sualnak cio le na pa tuah sualmi na nu tuah sualmi kha na fanu cungah a tlun te lai ca le nangmah cungah na zun cuahmah ca hin sual phuannak nan tuah lai Bawipa nan va nawl lai. Kan rak thei lo caah a tam tukmi na lung kan in fahtermi kan in nawl bal lo. Atu ah siachum nih a kan cawnpiak kan thei cang. Rak kan ngaithiam mu tiah Bawipa nan nawl lai timi ka cawnpiak hna. An pastor pa cu kanmah bantuk si ve i India cawng chuak si ve tikah kanmah bantuk timi a sual. A ka timi siachum kei cu Hakha ka sual tuk i ka sualnak a tam tuk le sual phuan ding ka thei lo a ka ti. Ṭalang nih chuak tiah ti. Siapa si lo mi cu va kal law kai theihmi sualnak le theih lomi sualnak vialte hi ka cungah a tlung cuahmah mi le ka fale nih an zun te lai mi hi ka ngaithiam tiah na va nawl lai. Cu pei si ko cu sual phuan timi mi pahmai phuan si lo Pathian sinah ka ti cu. Ani a va kal i aw rawl pa kan ti cu. Kha lio rong cu revival a tlung duh tuk cu aw. Tuk ma tak kam van chim revival a tom tom tlun cu aw. Ai thleng atu a har tuk cang hi aw. Cu ahcun aw hawi dang ka sin an hong lawi dih a lawi kho lo. A hong lawi hi cu a mit a phing dih. Bawipa nih a zaangfah i a voi hnihnak ka va kal ahcun a lu ah ka tong i thla ka campiak tikah Bawipa nih a chawnh. Aw hitin um zan ah khan ka kal lai zan an ka leng hna thla ka campiak hna le an nupa khan it ve kit ve an nupa bia an vai ceih le hawi dang vial campiak piak hna nangmah kamah le keimah kan campiak ṭung lo ti tikah innka an van kingh ṭhan. Thaizing ah pei special nan innchungkhar ca kan cam la ka ti cu ka timi kha tuzan ah kan duh ti si le thla ka campiak tikah pastor si le nih cu Pathian nih tuzan in raw ei ti hlah a ka ti ni siri ka ei lai lo ti le ni siri raw ei lo i Canada crusade i tuah zongah khan ei ding kong zong kan i cawnpiak atu cu pastor special ai chuah zan lei raw ei lo hnan ni 40 tin a tuah ve mu. Bawipa nih khuaran thluachuah pek cun atu i ni khat ah rawl varuk ka ei timi pa cu ni hnih zan lei kan phak bak ah pakhat nu he bia ni el le ka zun ka zun ka ra aw pastor ani el thong ka zun zun pa ka theih ko. Zapa nih rak tlang tlak cuahmah hna le kha ani si tuk. Ani sinak ruang te hna ti nih chuak ka dawh si cu. Azi thla si ti si ahcun zo lo Bible carel timi ruang kan si ko cu. Kha pakhat kan hawinu nih khan kei cu baihat ka thiam bak lo caah zo bun ka rel ko lai ti si. Kha kan hawipa nih kan hawi dang vial thiteng kan ce i nang fawi telek i zo zo bu rel. Ani el mi khi ngakchia si ko cu. Rawl lio kan ti cu Pathian zong nih ma tuah thei hlah. Ma cu za chum hong lai in phisin hna se ti le ka hong le sia chum nong ani van phisin hna ti le ah Pathian nih phisin te ko se ka ti ko cu. Kan van u le ni thum zan lei kan van phak bak ah cu kan kan hawipa cu hong dir tap thluahmah ko. E keimah Palestine nu nih keimah ani cu khana kan thiang thlarau dong ve le tu khi Indiana te hna ka va kal ah khin ti ka caam chung vialte hi a ka zulh peng cu vancung pennak kha duh tuk ve cang le mu. E van chim ah chim ding a tampi. Cucaah cun kan chunglei kan thauchia vialte, cholesterol te hna le thikalnak dawntu vialte, a phittu vialte kha rawl ahcun a tlau dih. German ah ka kal i an chachia men cu kanmah thlualam thangcem si. Rawl kan ul hna lai hlan ahcun ka duh fak tuk le ti zarkhat crusade ka tuah tikah nithum cu rawl kulpi hna cu le an ka ti tawnmi cu nang cu rawl kong na kan cawnpiak i rawl na kan challenge colh. Kan pa vanram uk ra i rawl kong kan cawnpiak i a ṭhat khawh ning te kan i ṭial lang ni atu tiang kan ul bal lo ti si. Kei nih kan ka theih tuk cang kan zia kha nilini bak kan rawl kan ul di lai order ka chuah tikah cun keimah hmai kha lo ai thawh na ul lo duh tuk na rak thiam lo na kha bua thua te khat lak kan ul ko cang. Thiang Thlarau nih rian ṭuan tuk caw le uchem cu hitin a ti vei aw sia chum kei cu rawl ku ul la lo kan chim chia aw ti zia ti a falen te rual ngai cu kei cu ka ke sik zual tuk le thlopbul peng ka hau ti rawl nu la la choih pat la ka ti cu A ka thi la lo maw ti chat men si. Rawl ka van ulpi hna le nini le zan le phak a va lawi ta inn ah. Ani cu buhṭhing zong an pe bal lo, a lum sa te, ṭam tuk duh lo, khim tuk duh lo ti kha si. Ma si ding pa peng cu le nini le zan lei kan ul ah khan inn ah va lawi ta le ti. Kan zi khi tetta ka va kau sual ti ko cu. An nu nih buhṭhing vei ah i rawk hlah ti plastic rep mi kha va hmuh ko cu. A rawl cu ṭam tuk cu. Hi buh hi ci te zong pei lo tahang zong lo me zong lo a zat in kei khawh dih la ti ko cang cu. A duh tuk cang cu. Rawl ul tuk mi cu ti buh fang pakhat a man fah kan theih cu. Cucu a hong lawi bak ah tette khan ee dam te hna thluachuah si khawh ning le raw e lo kan van um tikah kan duh lomi rawl zong a thaw dih lai kan ti ti si. Rawl ul tuk mi thluachuah rel kan thiam tuk cu. Kan pum zohkhenh zong kan thiam, thluachuah rel zong kan thiam cu. Bawipa nih kan zaangfah ca ti. A chia cu eh atu siam ai chim kha American ah ka mit thi cemmi cu Khrihfabu puai phunphai kan tu i a tomtom i rawl nan hlonhmi khi cu Pathian cu ai lawm bal la lo cu. Laitlang i tumui zung nih lo kan thlawh lio ka tuak ca a zet a chiti cu chim tu lo a bu bak a kan buai cu a a cu i ka kan umi khuazei maw phuni mu mah si ding i philh hi Pathian a duh lo cami su le cucu nithum kan van ulh tikah Pathian a kan zaangfah i cu nak thawk cun a dammi ai cang thai mu. Pathian a kan zaangfah. Cu tan zong ahcun chim ding a tam ngai te. Hallelujah kong hna nei buai khawh ning khi mu. Bawipa nih a kan zaangfah i keimah hmang khan Bawipa nih a tuah dih. Worship hruai te hna kan rak thiam lo. Zarhpini te hna khan Pathian ai phuang pat tiah voice li vuriat hna nolh cu kha te kha bantuk a huami pawl khan tam tuk ve te pum duh na sai ti lo. Le mino pawl nih le ah amah nawl ma si Pathian pei phuang te thuat ve cang tikah cun tahchunhnak ah pakhat pa nih khan ti sapa kei cu mu ka huat bikmi cu ti ngakchia kan fale te hna pulpit i hallelujah voi si a kan aupi an cun pumh hrim ka huam lo ti cu kei nih ka timi cu aw a si ngai tak hallelujah timi hi a ti kho lomi ca cun har tuk nain a ti khomi kan ca cun nawl ngai tein voi zakhat zong ka tuah ko lai thluachuah ka hmu ko lai ka ti le ka van chim bak ah khan hallelujah uar le mi le uar lomi kha an mui ka thleidan khawh dih cang hna. Cu ah cun ka hal ti hlah za cang si ka ti. Bawipa nih an phisin te hna la ka ti. Rawl kan ul i zarhpini phung ka van chim tikah a sala eh ka chim lai khan voili te voili te lawng hlan sak. Rawl dih kan ti cu kan uai dih thiang thlarau a cawlcang tuk tikah an za tein an ṭap kan ṭap cio. Bawipa phuang fungli lawng an sak. Tikah kei ka hong kai ve phung ka chim ka chim chung vialte ka mitthli tla peng an ṭap cio. Bawipa nih kan zaangfah le kei nih ka ti a donghnak ti ah khan kha nan hmu ko lo maw? Atu ah fungli te lawng nan sak le zeitluk in dah Pathian ai phuan. Nanmah nih nannih cu thlarau pemh cangmi nan si caah khan kanmah kan i nuam ai patti i kan pale pawl a pemh lomi minung pahra hrawng pum lo dingmi kha nan ruah thiam bak hau. Nan pale pawl nih san an tlaih lo bu tein Khrihfa pa an ṭuanmi zong a muihzia nan thiam ve hau. Hi hna pawl an i pumhnak ding si ahcun fung thum te lawng sa ko ca. Ka van ti tikah cun kan fale pawl vialte an ṭap dih. Cawnpiaktu ṭha kan nei lo caah Pathian pe phuang cu kan ti le duh chung kan ṭhuat tikah cun khana pawl kha an i pum duh ti lo cu si lo maw? Le thlarau fimnak nih hau cu. Austria zong ah pakhat pa cu thiang thlarau phuang ti ko selaw zinglei pakhat le cheu tiang an ṭhuat. An ṭhuat tikah thawk kung e keng e si tikah cun a thaizing cu mirang pawl hong chuak cang. Zeitluk zanzan ah kan nan tuah? Nan pawngkam hi itmi kan si. Rianṭuan ding kan si. Thaizing thawk in hika biakinn hi zan nazi pakua le cheu i thawngpang kan theih cun hi biakinn nan khar la ti si ko cang. Kharo kan thlarau fimnak neih kan hau e ka ti pengmi khi mu. Le kha bantuk ka cu vai ka ti lai cawnpiaknak ngeih nuammi bantuk ka van chim le cun Khrihfabu zong ah mi tampi nih pastor nih bia an ka halmi cu siachum nang experience tampi na ngei zeiruang ah dah kum thok ka tiah thlacam kan tampi tlawmpal ah amah ning tlawmpal te lawng kan tan lengmang an ti. Kei nih ka timi cu aw hruaitu pawl kha tlawmte hmuhning kauhter deuh hau lai ka ti. A ruang cu kan Khrihfabu sau tuk ka ṭuan cang cu. A cheu cu thlacam an thiam lo caah khan ti capo biatak tiah an zawtnak tawifiang te point nei te hi chim ko dingmi khi thlantlang an thok cu. Lianlian pa sin an ngor an dam ṭhan an van thok. Malaysia rong rang i an dam i an philh an kal lai rong zual ṭhan an van ve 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 na si chim bak rau cu. Kha bantuk kha nannih a pemh ciami thlacam tukmi nan ca cun a poi bak lo nain a hong bal huaha lomi mu kha pawl kha a tam tuk tikah a cel an cel ti lo cu ka ka ṭhawl bantuk khi si ko cu. Kei zong ka rak hruai hna lio ah a hong bal huaha lomi tahchunhnak ah pali ah kan ngol lan ti cu pali a tlin cu an i ngeih tuk cang cu a hong bal lo huaha mi ka a tlin tik i kan ngol lo tikah cun keimah an ka ti cang cu ziat ṭhat in chim hna lo An rau tuk kan hong ti lo ti si ko cang. Van sik si le an thinhang la cu aw. Kha tik an thinhang lo ding te hruaitu timi cu a biapi tuk hoi tikah khan thinhang lo ding te van chimh thiam ngai hau cu aw. Kei nih ka timi cu thlacam nun nei ciami nih khan a hong bal lomi an i nuamhnak ding kha an nan lem khawhnak ding mi kha nan tuak lo si ahcun an hong duh ti lai lo ka ti. Pastor pa le bang nih cun a si bak ko. Kum thok ka a tom tom in kan chuak le tlawmpal ah kanmah ning kan tang peng ti cu aw. Hei chim deuh ahcun ti hramthok thlacam hna si ti zapi ca thlacam phun i cammi kan tam tuk cu aw. A donghnak thlacam hna sau tuk thlacam rai zong si lo cu aw. A ruang cu zapi ca thlacam an um cang cu aw. Khi tiang khin i cawnpiak kan hau cu. Nanmah dala dah zapa pakhat upatmi nih hotel hong ka leng bal cu. Hitin a ti. Zachum hotel ah sila e hi vei am te lian lian nu le pan khi ding di khi an inn ah na ka tlunter bal cu. Cu zapa nih timi cu anih nu le anih nu ruangah khin kan Khrihfabu hi ningani zan pumh atu lawlaw si a piat a ti cu. Zei ruangah a ti le. Pathian nih a ka chawnh van chawnh chim colh bak khin an um ti cu aw. Le a chawnh na chawnh na lo ka chim duhmi si lo aw. Le ningani zan pumh ah kei cu anih cu pastor si ko na kan kai men lo cu kai pum kho tuk lo ti cu. Zia ningani zan nan i pumh ti lo ka ti tikah ka ti hna ti cu. Ningani zan pumh ah anih kha tetek khan a van dir ti a che phungchim cen bak a chim ti. Mi cawnpiak bantuk si bantuk a tuah ti cu. A ṭhut bak a honu vik dir ve ti cu. Anmah pahnih an i tawl chan cang ahcun a dih kho ti lo ti. A van chimmi ai dawh lo ngaimi cu Khrihfabu ba ngaingai le innchungkhar le an zia pianthar mui kan hmu hoi lo ti cu. Kei nih ka leh bakmi cu siapa kan i tong te lai i hi bantuk cawnpiak duh bu pa nih a thlak ti ve. Ai lawm tuk le pastor pa pakhat zong va chim pastor pa nih a va ka chimh ṭhan cu. Zaun chum nih cawnpiak te hna an ṭha ko lai ti cu. Chim duhmi cu ka ti. Tetek khan te hna zong hin tawi nawn te fiang point nei te khin ti kan bia kha hmual nei te kan tuah si ahcun kan dir lonak sau hmanh a kan ngai cu. Tetek khan na mi cawnpiak bantuk ka le khin mi kheu pa bantuk na tuah lengmang kan cun ti na van dir bak an re kan hlo cang lai. Thlacam he a pehtlai mi zaki kha thlacamnak background a sau tuk rak ṭhan cang cakan experience tampi ka nei cu mu. Kha zong kha zeitindah amah tein hong ra le nan mah lakah pakhat tal nan um rua. Culo ra bal la lo chim kai tim lo mi pi cu. Kata kana sin ti kha. Le zei hlan ah atu Bible ca ka rel hlan ah kan ti pakhat van chim ṭhan hau mi cu ni sarih rawl na ul i ei a za cang. Ei zat cang tikah Mirang nih an ṭialmi ai lo deuh lai lo, Korean nih an ṭialmi ai lo deuh lai lo. Cun kan experience zong ai lawh cio lo caah buaktlak kan keimah nih ka tuah pengmi cu hitin um. Thaizing cu zinglei panga hrawng ka tho cang lai i thla ka cam lai ti ka ding lai i Bible Pathian ka thangṭhat lai rawl ka ei cang lai ti kai theih. Kai theih tikah khan ti kuluk a hang ummi te kha kan nupi ka chumhter i khate kha ka khen um. Cu hnu ah sangphaw te kha a minmi te kha cikcian tlawmpal ka khen chiah. Cu hnu ah lubuk kawpi ṭho te kha thli a neimi cu tuah hlah mu thli nei lomi lubuk te kha na cheu na cheu lai na chum lai a hmin mi te na tuah lai i khate kha zingka na thawh tikah na van lum cang lai. Na lum lai a hang tlawmpal te na din lai a fe tlawmpal te na ei khawh. Ka khin sangphaw ka pahnih thum te pokhim hrimhrim nai tim la lo. Mi tampi hi training kan pek hna tikah a ei ahcun an awng dih sa se ul an awng dih ei an sung dih. Amah te nih phuang dih cu aw ci te te na neih na phing cang lai cu na phing lai mu. Damnak kan timi kha zawtnak zennak fahnak ai cang cang lai. Kansas City ah sapa nupi cu ni hra lawng ul. Kan pa Dr. Van Ram phungchim ṭha tein ko ngai ko nain a thiam lo caah khan ti a ding ti lo. A thiam lo caah ni hra te lawng ulmi cu a kan thih tak bak kha. Nan man theih ko lai cu dara Kansas City pastor pa nupi kha mu le an inn zong ah rawlhrawn kawl i ka va kal bel cu kan van chia si ko ai sia pa aw a thiam a thiam lo timi tu cu a ul bal lo i a thiam lo ti cu kan theih ti ve le mu. Khakha cu ruangah cun ka ul bak lai na ti si cun kan in bawmh hna lai cu. A thiammi dang tampi an um ve. Cun keimah nih khan Bible rawl ulh lio i Bible carel ding keimah nih a tawinak khin ti a herh deuhmi keimah nih ready in ka chiami um. Vawlei cung ram kip ka kuat peng hna mu. A tampi ko na khan a rel i an ca ṭha deuhmi ka chiah ciami um. Cun ulh lai zan ah chungthliat si te kha Walmart Walgreen pawl ah khan um ko i khate kha anih kha cu ngakchia nih an dinmi si ko le i lai te khan thaizing cu rawl ka ei ti lai lo na ti khan tuzan a ding lai i lai ah ani kha dai te um tikah hnahnok lo tein rian a ṭuan mi si. A ṭuan tikah zinglei khan na chung vialte a then dih lai. A then dih lai i kha khan na hnawm vialte chuah dih lai caah khan ti tampi na din tikah keng fak tukmi, lungmit tukmi, rawl timi ni thum har. Ni an i li zing khin cun a lin a fakmi vialte a fak ti lo. Le ni thum lawng an ulh tikah khan e a har siling pi nan van lim bak ah pei a ol ah pei nan van i ngol cang cu ka ti lengmang hna. Kha caah khan khi a fakmi vialte kha an bawmh dih hna lai mu. Ti tampi na ding lai, na ngan dam lai. Le mah kha ei kong ah khan ti kuluk zong kha khengkur fate na ei lai cu mu. Nazi pahnih dan ah voikhat lawng na ei la. Rawl tampi nei si na pawp ai zam cang la cu. Khata kan control na thiam ahcun thi a kaimi zunthlum cholesterol vialte kha an tla dih cang cu. Zeiti rawl ei hlah kan in timi nei cun vut an kai cang la cu. Kha ruangah khan na paw zong a puar lai ca khan ci te na ei lai lo, lakphak ti na ei lo, zeihmanh na ei lai lo. Mah kha kan chimmi te kha nithum na ei lai. Nithum na ei hnu ah khan cun zeithla si ti si ahcun nga sa te kha na cawk khawh cang. Nga sa kha kei ka ei tawnmi cu tungvang palh phun te ummi a ruh tlawmmi te kha a lai in kan van kan nu nih a cik le rice cooker chungah chiah facang tlawmpal te a peih. Voili rice cooker a phitter tikah mei kha a sawh ṭhan tikah minute 45 hrawng kha mei kha one and two and half hrawng hrang ah chiah tikah a ruh zong khi a hmin dih ei khawh dih si. A nga le aman a hmin ko nan ai rawk lo. Khate kha kei cu ka ei pengmi si caah cite peih lo in ka ei khawh tuk. A cheu cu an celh bak lo caah cite tlawmpal nih peih. Sihmanhsehlaw peih lo a ṭha bik. Khate khan na ei khawh. Silole salmon te hna le carrot, broccoli te hna zong kha mix na chumh chih khawh. Mah khan na ei khawh. Khatete khan na kal lai cun honey kha tilummi chungah tlawmpal a thlum lai lo. Tlawmpal tein na peih lai na ding khawh. Cu khawh cun zeithla siri an i linak an i thumnak hrawng cun pumpkin mai zong kha ti a hang te khan buh he khan na chumh ṭi khawh. Cun Laitlang i zeidah si leikuang a keumi kha si vok te mama timi zeidah si hin nu nuai hin nu nuai mah kha zong kha facang he na chumh la le na ei khawh cang. Khati te khan na ei lai i nisri na ul nisri ve tu a ṭha bik. A cheu cu kha kan dam ko kan ṭhawng ko an ti tikah an thei lo caah Maggi te hna nih chumh. Mah kha cu ṭih a nung taktak. Na no ca na pum nih tei ko nain na kum hong upat deuh tikah zawtnak lawng te ai chuah ti la. Kha ca kan thil timi thiam lo ahcun mu ṭihnung taktak mi si. Thiam ahcun dam cikcek nak si mu. Thari tiang an dam dih, an dam dih. Le kha khan nisri na ul, nisri ka rawl ne mi te kha a har taktak, ul tluk in har ve kha. Rawl le ṭam tampi ei kan duh cu ei lo bak i control kha nawl ngeih nun cawn ralkap training. A pahnih ning te nawn ahcun thlarau lei zong kal ning ṭha tuk lai. Nul lio Pathian lei kam in hngalhnak tampi neih lo zongah khan cun rawl nul tikah Thiang Thlarau hong ka bawm, Bawipa ka bawmh hal peng ve hau. Tidin zong kan bawmh hau, Bible cel zong kan bawmh hau mu. Le ka khan Thiang Thlarau an bawmh lai. Cun kha rawl a dih tikah khan na ulh lio nak hmanh in mama na ei lio hrawnghrang na van dih ah khan Pathian lei kam in hngalhnak tampi na nei ti lai. Kha biapi tuk. Cu hnu ah rawl hak ei na za cang. Rawl hak ei na zat tikah cheu cu an thei ve lo, cawnpiaktu ṭhan nei lo tikah zeithlan tuah eh ka der tuk an ti le cawmei hna nih chum cawk cu lo tlau bak cu. Kan pa Dr. Van Ramuk nih a kan chimmi kan nih chuak ngaimi cu a nih chuak ti, sorry, kai palh, biachim kai palh cu. Tidim kan naupa kha Rengkun ah ni 40 rawl ul. Rawl tikah a der tuk i ti kuluk zarhkhat ei bak ah khin a nu nih Tidim ram rak tlung ti si. Ka fa khatluk muidawh chuak thiammi hi tluk tluk na der cu. Rak ra law Tidim ah kan tlung lai ti tlunpi ti. Cu tikah cun voksa a chumpiak. A ei le thi colh bak. Le kaka thiam lo si caah Laitlang ni 40 rawl mi vialte hi zeiruang dah an zen lengmang, zeiruang dah an chan tawi? Chan saunak, nun saunak timi kha cawnpiaktu ṭha an nei lo caah khi an dih lai hrawng te hna zohkhentu hau cu mu ni 40 te hna cu thlarau nun sang cu kha kan zohkhentu nei lo tikah ti te hna kha din ding an dang an di lo tikah an zeng a cu an thi le kha ruangah an ṭih rawl kha le kha kha Korea te hna kha cu rawl lai min thu si cu mu ni 40 ul lai ah hi rawl ka ul tikah ka thi ahcun Pathian ca le Korea ram ca si an ti. Kan nih Laimi tu kha cu nun ṭung i Pathian rian ṭuan kan duh cu mu. Korea cu rawl ulmi thi min tam tuk. Le kei zong kha ka thi deng lengmang tikah khan kan pa van an ka hiti nu a ka dawmi nih khan a fale an ngakchia tuk rih a nupi zong zaangfak si a thi ahcun Khrihfabu zong kan tuar tuk lai caah an inn chungah va kal i va cawnpiak ah ṭha hnga lo maw an ti lengmang. Kha lio kan nin le kan der Pathian he kan chawnh Pathian biathli tam tuk kan theih tikah ngol kan duh ti lo. Kan pa van ramuk van rat tikah kha sazapa kei cu experience tampi ka nei lo caah nangmah nih ṭha tein na kan cawnpiak lai mu ka ti tikah a timi cu hitin ti Laimi lakah hin a ti ni 40 ro ruangah a thimi kan um pah cang caah a ti kan thluachuai a ngan tuk cang lai ti chim duhmi cu kan hmuh ning kai dang tuk cu Aung San Suu Kyi NLD hlan ah khan rak chim cia cang cu a zan minung hi thluachuah rel kan thiam lo cu kan rok ṭhan cu mu amah nih chimmi cu mi pa pa a thi hlan te ka pom manh e ti a thluachuah tam tuk ka co ti cu hmuh ning ai dan khawh ding khi aw lekha cha khan rawl hak ei na zat tikah khan rawl hak ei duh hlah asala sare sa ti pawl tam tuk duh hlah nga sa ar sa minung ca ṭha bik cun vegetable phunphun kan na duh ning tein i tuah lo ei Cu hnu ah pe a simi paohpaoh kha kala pe si zongah mirang pe si zongah pe hi sadat tampi neimi si cah khan na duh ning tein na tuah lai i sa can na ei lai ruangah sadat neimi si. Cu hnu ah lai lei sivit kan timi te kha taksa dawhnak si cah khan ka te khan ei piak lengmang ah si ti na vei mu atu YouTube ah khin amazing fasting benefit tiah tial le amah a chimtu pa cu Europe lei mirang ka si le lai khabe sau nawn tar ka si ko cu Muslim zong ma si te la alu ka ai tem ka thei lo ni cu Pathian ca khan chim mi si lo nili tete nithum tete rawl nan ul lengmang ahcun ti energy drink nan ding lai lo ti vegetable nan ei lengmang ahcun ti kum 50 simi kha kum 20 le kum 5 thinlung put nan nei la ti Dr. Vanabung nih chim tawnmi ka ngeihmi cu ka tar ngai cang ko na na ti ka kum ano eh ka lungput ano tuk ti rawl ul tukmi cu kan kut a nem kan thinlung ano peng kum 50 kha kum 20 kum kei tu ka thinlung ano tuk cu aw arina ka kal i crusade ka tuah tikah ka tlanval le sualnak kong ka chim babawi nu cu keimah hmang in a pemhmi si ca Za Chum nih a chimmi vialte i ka zumh khawh lomi cu ti. Hi tluk a kut a nem ko mi sual hnga cu ka, ka zum lo te cu bawi ti cu. Rawl kan ul lio ah hin cun mu kan kut a nem tuk caw kan Khrihfabu ah prayer la te pawl khan an kut ka tleh hna cu ka pachum na kut hi nai thu lusen nai thu van chim kan cawk ve la ti si ko cu. Kha ruang kan capo hi sai ko sile ti nupi hna no te nei i kum 15 cung te na lon si ahcun zan lei ro hlah. Mirang pawl hi zoh ti breakfast heavy in ei lunch a tlawm deuh cu zan lei cu smoothie strawberry te na banhla te na kha an rial an rial le khi kha khat kan din mi khi bu he sa he khimpung ei tina cu mah le mah tha ka ti kha khin nak kan do a that deuh tuk cu a ruang cu ulen te pawl na khi mu khi bantuk ei lengmang cu ulen khi zo lo kan Khrihfabu upa pawl so he salu pa he thong a si tikah mi ro ei aral in tik tikah a slim fit tuk le necktie su te kan um cio tikah khin kanmah thi ti lo peng ko kha a nupi nih mino te so an thinlung ai rual kho peng rih tuk man kharong kan minung hi mu i zohkhenh zia thiam ahcun kan dam ko lai aw kan thinlung a zong ano ko lai na nupi no tuk ahcun nan lungput ai khat kho lai lo zeihmanh ai khat kho ti lai lo kha khan thinlung no na hau cang cu aw kharong khan rawl thlarau lei kam na ti khawh lo zongah khan mu zan lei kha cu mirang ciama i lei taktak mi cu zan lei apple pum khat hnan ei banhla pum khat hnan ei cu aw hi ka American ram i thingthei nai tam khawh ding a hlan kei ngai ve nan khual ka tlawn piak tikah tuah piak tu nei lo le ti inn kuma cun hlan lio hasian tuah piak peng ve cu aw khata khan khati kan tuah ahcun nan chan sau ko la cu si lo maw piang tharmi ngan dam mu piang thar keng fa nei hi nan tam tuk piang thar keng lin hrawng hrang mu thantlang ah du thantlang ah du cuai tin thlang ah khin don nu um le ti an ka chim thantlang ka nih chuak tuk ani cu thlarau ca rawl ul ni sarih ani a hmai kha a lat tuk tik anak dih cu ni sarih rawl tikah ti tampi din lengmang tikah a hmai kang vialte dam dih ai Thantlang nutung vialte nan vala tangka nan heu tuk cang ka hmai van zo si tel lo bakin ni sarih rawl kul ti ding le a dam dih ko hi ti bakin Thantlang a that ti si kha tu cu tluk i rawl ṭhami cu nan Khrihfabu nan nan thok cang hnga lo maw Thlarau ca he kha pakhat te ka nolh ṭhan lai. Maw Pathian Bawipa, Kan chungchuak pawl semmawng rual pawl hi American ram ah hrinṭhan bu tein a tlong lengmi an si i Mirang level in zungṭhu bawi, uktu bawi hna le company paisi hna le mu Pathian rianṭuan tampi an chuah khawhnak ca dingah maw Pathian kan zaangfah tuah tiah rawl kan ul awk si cu. Kan Khrihfabu ah Bawipa kan Khrihfabu hin na mi hman tampi kan chuah khawhnak rak kan zaangfah rawl kan ulhpi hna. Cuma cun iangku nih rak i thawh le sawm ding zong kan thei ṭung lo le Pathian hal ko hna si rak ti. Kha le cun evangelist um lo cu a. Salian man khi evangelist rak ṭuan rih lo cu. Ani khi American ṭuan hmasa pawl cu mu sawm awk zong kan theih lo mipi kha Saza Van Nuai Sum te nih kan pa Van Ramuk Van Ramuk an sawm le mi nih an rak thei bal ṭung lo le zarh hnih a cawnpiak hna le sawmpiak sawmtu nei ti lo. A ruang kan thei bal lo. A van kan chon le aw Pu Lal Bat kan Khrih kan chat chairman ci lio sa Saza Van Ramuk hman nan duh maw ti te zia duh me te cu mi ca cia mi te kan i lawm tuk le zarh thum bak kan ṭhut ko e. A ruang cu sawmtu nih lo cu aw an thei bal lo cu. Kan van man ah khan vancung pennak kong a kan cawnpiak le ziah vancung pennak le khamnak cu ai khah ko ṭung ti kan lung a fiang lo. A kal hnu kum thum ah keimah ka pemh le amah bawmtu kai chuah. Le amah nih khan timi cu anih khi thlarau lei kan Khrihfabu cu kan pass cu hi ka Khrihfabu in Pathian mi hman tampi nan chuak te la ti le kan ngeih ko na ruak kan rak thei lo. Atu ah kan i chawn tawn ah khan na rak chimmi kha na thei maw ti thei e thluachuah kan pek ta mi hna pe nan si cu ti. Kaka a kal hnu ah rawl kan ul lengmang tikah Camp David ah kan kal hna le mino pawl camp kan tuah cu kan nih thlacam group pawl kha a pawng ah 24 hour ba kan rawl kan ul. Kan mino vialte kha inn chung an um ve. Kan pa van uk cawnpiak hna mino vialte kha rawl kong van cawnpiak hna rawl an ul dih ciammam. Silo te pawl vialte khi mu. Kha lio revival kha ai le le khuaruahhar lawlaw bak khi si le ti ṭihnung khi si. Zeiruang ṭihnung si ti si ti khi ka ki te khan pakhat khi ka ki te khan pakhat biathli nih chim kho cu tuak hmanh. A karlak ti bak kan phul cu ka u sai lo pa le bang nih cun ha sia pa an i ton ah hin an ti an um tuk tikah han ti lungre thei ngai le mai ton lo ton ter lo deuh um an ṭha hnga maw ti cu kan nih zong cu training pek kan rak thiam ve lo cu kha i revival i ai tel mi paoh kha an za pakhat hmanh tang lo bak an piak thar dih. Atu khi kan Khrihfabu mino vialte khi an ṭha an ṭha kan timi kha revival ai tel mi lawng te si ko cu. Le ka van van langhter ka duh rihmi cu mino khem nan tuah tikah thlacam ralkap pawl kha rawl hau cang cu. Kha bantuk ah cun ai dang tuk atu bantuk crusade kan tuah zongah hin kan rak cam ngai ko ti khi si lo cu a kha zong ṭha tuk ve mu rawl ulh. Atu khan tuan deuh kan chim ko hna lo maw? New Zealand ah tukum ah kal cu mu kum thok ka eh ni kum si maw ka va kal ah khan ti Zophei Khrihfabu ning ka sawm. An fale tete hi Lai holh man thei lo cu. An chun ni ka chim chung an thu peng. Bia khan ka van hal nain ali man ka let kho hua lo cu. Asan na tung pawl kha thlacamnak inn te kha an tuah cu zan khuadei thlan cam cu rawl an ul cu. An aw zong ding hnga lo an kai hngilh zing len an aw ka theih peng ko cu. Cu na thlacamnak a ṭhawn tuk tikah kan fale vialte kha rawl ka khaman ka fial hna lo cu. An za tein rawl an ul dih ngakchia pawl hi mu. An nu le an pa khuaruahhar tuk le kanmah hmanh nih rawl kan ul bal lo men ul ti an ul viar ve. Thluachuah hi an co lolo bak si ko cu Bawipa nih kan zaangfah. Cun kei ka kalnak Bawipa nih thluachuah a ka pek lengmang ve ca khan Australia i Pakenham zongah khan zarh hnih caan in ka sawm. An pastor pa nih timi cu nangmah sawmnak ding ah an ti kan crusade caan a zate thong le ruk kan dih ti. A ṭan tuk ti zero ah ka ti le ramlak ah zarh khat khem kan riak cu mu. Ka fapa Steven nih a van ka chon le papa ti hoi ti le Phung na chimmi a sau tuk le an ngai kho lai lo. Sau tuk ma chim lai chi ti a van ka sik cu. A kan i capo mi khi cu le kei nih ka timi cu ka fa ramtang hna cun nazi cheu chim ning lo kha za cang ti ning lo ngah ṭung lo ti ve. Keimah ṭhi pawl um te nangmah ṭhi lawng te an si ka ti cu. Zingka zinglei paruk bak in kan tholo zan pakua tiang zarh khat chung. Rawl kong ka cawnpiak hna le ahom rawl ka fial hna lo. An zat in rawl ul dih mino vialte hi. An pastor nih atu voi khatnak kan ton si. Pulpit cung i bia ṭhalo chim chim mi zong hmur ul kong ka cawnpiak ciammam le an hmur an ul dih. Rawl lawng za lo cu hmur ul. Rawl nul lio telephone hrim tong hlah. Phone na tong ahcun hello hello na zop peng la su. Oh. Facebook a khi YouTube na zoh la hla na ngai khawh cun mu phungchim na ngai la cu rawl lawng za maw hmur ul nun ul mu phone ul minung zong hi ti mi tuk tak hi kan tam tuk ve kha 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 Facebook ah ka tial cu rawl lawng za lo nun ul hau hmur ul hau phone zong ul hau ka ti le pakhat pa nih Facebook i mu aman thlak cuang lo i ummi pawl ka mer khol cu cu pa nih cun eh sangun chum phone ul ril mal cu American ah phone lo cun ei awk hmanh kan nei ṭung la lo ka ti cu ai sai lo tuk mi khi nai ah Khrihfa pa hna ṭuan i kei zong Khrihfa pa saupi ka ṭuan caah thlacam le Bible rel le rawl ulnak hna in siauthlak survor ramveih ṭen tuk hna na huam deuh ahcun Khrihfabu hi thlarau le na hruai kho hna lai lo timi te khi hihi ka ṭialnak ruang cu keimah Khrihfa pa saupi ka ṭuan caah kan sining ka theih caah si tiah ca ka ṭial caah pakhat pa thinhang le ca a ka timi fak tuk. Kei nih ka timi cu Indiana ka um ti cu nan inn ah ka ra lai mu thla kan cam piak lai thluachuah kan hal piak lai ka ti. A ka timi ca ka lehmi cu kan Khrihfabu ah rawl ulmi kan celh bak hna lo ti. A celh in kan celh hna lo le ka pa nih hin lungsau tein in peng hna ti. Kei nih ka lehmi cu aw si maw na hmuhmi hna kha a pemh lomi lawng te na hmuh caah a pemhmi hong kan hmu fe lo pei ṭhat hnga cu cucaah cun hmailei ah hmuh rih lomi thluachuah nai ham lai mu tiah ca ka leh. Oh cu ca ka leh hlan te ka timi cu hitin a ka ti cu ngapi a ei lomi ngapi nan ei lo ti sual phawt cu sullam nei lo a ka ti cu. Hei chim duhmi cu Laimi hi kan thei lomi cu ka thei lo ti a ṭha cu aw. A cheu Malaysia khan ni 20 le ni ruk rawl ul a thi kha awk ka nu pakhat a thi tikah Laimi han chuak cang. Rawl ul i thihnak cun ul lo i nun ah ṭha deuh an ti ve cu aw. An e le kan nih pawl a pem pawl tu kan zoh hna le eh hei nawn nok ve ko hna si ka ti cu. So ma ul bal lo hna cun ti hol lo tein um rai si aw. So ma Pathian nih zeidah a tuah ti zong thei lo cu. Le ka chim duhmi cu na pemh lo na thiam lo cun a thiam min tampi hi dala hlawhhlang in mu ṭha tein nal hna lai cu na ulh ve lai. Thiang Thlarau cawlcanghnak na thei lai, na zawtnak vialte dam dih lai, cun ai phiat khawh lomi nai phiat kho dih lai, cun na lungput nai tei khawh lomi vialte tahchunhnak ah mi ngaihthiam nun hi a ṭha ti a thei lomi kan um lo. Na nei kho la lo, fawi ṭung lo. Kei zong khuachia man ka ṭhawl ah ngaihthiam nun ka nei lo cu. Curuangah cun rawl ul lengmang nak nih mi ngaihthiam fawi tein kan nei. Toidor, keimah hi toidor timi cu nichuah le nitlak ai hlat cu. A ruak zong ka thei lo. Rawl kan ul lengmang kan thinlung a no chin lengmang i kan ṭah bik ko cu. Ho nih kan ti ti bang kan ṭap lek ko cu aw. Savan ramuk kha kan Khrihfa vun lio a ṭap lengmang le ziah me upa pi bantuk i zei ruang a ṭah lengmang hnga ti cu a kal nu a rawl ka ul tuk ciammam le ka ṭah hei beh kho ding khi pulpit cung i van kai men zong kan ṭap ko cang cu kha ningzah le zal zong kan chung Jesuh kha mu a thinlung a no tuk cang kan thinlung a no tuk cang taksa sinak an zor tikah thiang thlarau hong ṭhan tikah kan neih khawh bal lomi lungput ngaihthiam nun kan neih khawh lomi ra cang toidor nun kan neih khawh lomi kan in khawh lo kan tuar khawh lomi tuar khawhnak an ra cang cu kha cucu tu atu kan chan ah cun kan taksa sinak hi a ṭhawn tuk chungah cun thiang thlarau cawlcang lo kanmah le kanmah hong tlak tikah thiang thlarau hong cawlcang thiang thlarau nih cun mizaw zong damter cu si lo maw mi tampi nih kan pale nih kan cawnpiakmi kha van lak ve si ahcun phayawng dan lianpi khan na van tikah a ceu deuh deuh amah a tlum deuh deuh si lo maw kawm kung facang kung kha a facang lak a zat tikah cun a kung a car cu kanmah vepi kan i tinak lei vialte kha a van tlak deuh deuh tikah kan chung lei in Jesuh mui hong lang cang si lo maw kanmah te hna mi hrusan tlai lo man nih pei a thi cang lai lawipi cang law an nung lengmang si lo maw ka fa hi cawnpiak khawh bak lo si ti an i thleng ko cu tuk khual ka tlawn nek zuri mi hrut pawl nupi nih celh lomi ai thleng mi an tam khawh ning khi khi pawl cawnpiaknak na cun rawl lo a si kho bak lo Australia khem kan tuahnak le bang cu motor cung kan kai lai hin ti hi bantuk cu an hon zong ai hlei pek lai lo ka timi khan tam tuk cu inn zong ah lawi ti lo an rimrim cel ding si lomi khi an va khawm na motor chung kan kai tikah cun ramlak ah kan riak le nutung pawl rawl kul ternak hi cu kha bantuk kan tu lai cun keimah lawng ka duh ti lo nutung pawl rawl nan ul di lai patung pawl ka ti ko ka pawng ka man riak ve kei kei ka ul ve cana ka ul lo kei cu ka bat tuk ca khan mu Australia kan tuah lio le bang cu ti an tam ngai cu minung 16 hrawng si cu zan lei hrawng an pen dong ciam le an lei hna ni chak cu an minit tar le ka kan kan nih zu tama kan si tikah kan ti khi pawl cu khan cu kan thiam tuk ve cang cu oh zu ding mi thluak pawl cu kan theih tuk cang cu oh kha te kan pastor pa a rannak zu va cawk zok ka ti le a va cawk le keimah nih tha ting ka tuah le ti khuai ṭang ka van phawt hna cu an thirmi vialte an hong dam cu dasa va caw zok u ka ti le dasa kha dur chungah san u ti kan hnin kan ni le ding u thaizing nan ding ti la lo na thek lo maw ti thei thaizing i a celh bak lo ka ka khat ka hnih ting ka pek hna zarkhat kan van cawn piak hna cu ai thleng men tam khawh ning khi aw Kha bantuk vialte kha rawl ulhnak lawng nih tuah khawh. Thluak cawnnak cawn lonak ai ti kho lo. Kha ca khan nan Khrihfabu ah kan duh piak cemmi hna cu rawl ulh kha si ahcun zeitindah Pathian biakinn cu lawkihmi siasa le aa tlak khawh lai ti. Zu le kuak le khai te hna cu Lawkimi hell tla dingmi hna an i nuamhnak khi si Pathian Pathian nan ti ṭung i zeitindah lawkimi siasal pawl a tawmi nih an i lawmh nan i lawmh khawh lai ti. Korin kuat hnih a ngan paruk a hme ruk ah Pathian Pathian ti ṭung i Satan thil tonghmi ai lawm peng khomi cu a piangthar taktak lai ti ka zum lo. Za Lian cu chim thiam tuk le ka naupa cu chim thiam tuk le ti tin ti chumbawi ti le hawi ka ti cu Laimi pawl hi a tomtom he an tla ti la ti cu zia ka ti le Satan nih nan piangthar ko ti le an i zumh ti cucu ka van ruat le aman ngai tuk cu thiang Satan hna thiang thlarau rel mi an pa min la ti ka zumh mi tam pa cu ziruang an zia hrim ti Jesuh zia pakhat um bak lo mi an tam tuk cu Kha kan Pathian Pathian a ti tung a ti tung i lawkimi siasal tongthammi ai lawm pengmi cu mi piangthar taktak cu zudin ai lawm nimmam la lo kuak zuk zong ai lawm bal la lo. Phundang van chim ahcun fak deuh ka chim lai mu. Zei ruangah dah vok nih khin vok rawl ei? Vok a si ruangah maw vok rawl ei maw? Vok rawl a si ruangah dah vok nih ei? Vok a si ruangah vok rawl ei cu hell tla dingmi nih hin cun aw biakinn phak lo zong kan zei poi lo li chim zong zei kan pei lo zudin zong kan zei kan poi lo kan i nuam ce cuak ko baka hell tla ding thluak i a piangtharmi nu hrinnak i hrin chihmi mi Khrihfa pawl Thinlung taktak i thlennak le zumhnak taktak a neimi cu sualnak cu kan tuah khawh kan i nuam lo hrim. Johan kuat khat a ngan pathum mi pakua Pathian fa simi paoh nih sualnak a tuah peng lo ti. Tuah khawh si sual tuah ai luam bal lo. Hell te ding tu an i luam peng ko la. Nan nuam peng kha ai dannak cu. Zeicahtiah Pathian cu a pa si ca a chungah Pathian thlaici um ca sualnak a tuah peng lo ti. Biakinn a kum kum phak zong i zei poi lo mi hi la ka tla ti rak thei ko. Zudin zong ai nuam peng mi cu eh na piak thar bal lo cu. Zeicahtiah kanmah cu pei a nungmi Pathian biakinn cu kan si cu. Zumtu ṭha cu kan pum cu pei Pathian biakinn cu si cu. Zeitindah zudin ah nan um khawh lai, kuak zong nan um khawh lai? Pathian biakinn Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka fapa eh, salah ka mi an si lai tiah a ti bantuk khan a si taktak. Cucaah Bawipa nih annih cu ti nan kaltak hrimhrim hna lai i an sinin nan i ṭhen lai ti le na van pian thar bak khin ti A biapi tukmi cu na hawile zuding pawl kha zu tluk bak in hrial an hau ve. Zeruang ti annih kha zudin sei ai nuam tukmi an si peng rih caah khan nangmah nai phiat ka khan ka khen nuam ve ahcun ti na hrial hna lo an i chawnh bak na ding ṭhan sual ko cu an na tluk ṭhan khawh. Kha ca kan i ka zawn ah hin mu oh dala hin zu di zu ai voi hnih ai mi mi cu oh an kau le ka hong le ka cawn piak le kum khat bak zu ding lo. Bia ka cahmi cu ramri ah hin nan duh ramriak pawl zong hi ti meithal nih ken le zu hi a pha phan nih ken le an va ding le ram zong vai huha lo cu a mi an vai tuah le nuam sul in hong tlung lamang cu ka thei dih una cu ka America in saka zong halo cu zei zei dawr a tor ko si an va riah tikah cun zing le lufak ngai bu khin an vak an vak le van that an hmai i America cu sa tam tuk ko hmai ton dek hmuah chih deng ma an va kah mi pawl khi um ve mi te kum khat chung zu ding ti bak lo mi cu kal bak tlak ti ATV cu Ani a va kal le aw amah nih sazuk a va kah ai. A kah tikah a hawile pawl nih nangmah nih na kah ko le van ti ve ko hi tlawmpal cun ti le a van din cu ding ṭhing ka ti tlaih ciammam ai. Tlaih ciammam kei nih ka kal lai ka kal lai ka timi zoh hmanh kan chimmi na ngeih te lo tikah na chuk bling nin te la ka ti ko cu. A ding le ta kan tlawmpal van um ah aw ai pah hoi motor a zurit bu bak an tlaih hoi le Kawlram an ka kuat atu zong hi zeidah lo the lo ka chawn ti lo mu Kawlram an ka kuat cang la dizu ai vui thum chi nung tuk cho zei tua thong ah mah tein vai ap thlaruk thong a um ding in khiti um ah khin ngeihthiam bang si rua ka thei ve lo ka va um ti le thong chungah tinṭan an ka kaiter ti le tu cu chuah na za tang ti an ka chuah le Kawlram ah cun ka kua la lo ti khan a ka chimh hika i sia chan hin te bu ka tu lio khan a hong chuah zan bak ah khan a kan i tong le thla ka va cam piak ta mu le kha cu van chia ta ko sil America nan cu nan the bantukin DUI ti hna voi thum mi ahcun kuat a fawi tuk cang le ti ralrin bak hau mu a kuat mi zong kan mah Laimi zong um ve kha kha cu van chia ta ko sil ti cucaah Pathian Pathian a timi lawki mi thil tuah mi ai lawm pengmi hna sin cun nan i ṭhen bak lai ti. Kan nih pawl cu kan i ṭhen lai lo, poi lo, kan cawnpiak khawh hna. Nangmah level deng ma rong simi a ṭhen bak na ṭhen hna lai ti. Kha ca kan ti ṭhanmi cu zeitin ti. A thiang lomi kha zeihmanh tawng hlah u law kan cohlan hna lai ti. Chim duhmi cu hi ka le hin thianghlim tein na tuah si ahcun Pathian thlarau ai lawm bak lai. Hi ka hin amah nih an cawnpiak lai na dam bak lai cu kha. A van peh ṭhanmi zeiti keimah cu nan pa ka si lai i nannih cu ka fapa le ka fanu le nan si lai tiah a ti ban eh tiah lianngan bik mi bawipa nih a ti ti keimah bacah salon lianngan bik Pathian nih a thiang lomi zumtu pawl nih tawng hlah u kha cucaah cun raw ei ti zong kan ralring cang lai kan pum he ai ṭeh lomi thikai neimi nih vok thau hna ei lengmang na thi tuan la caw na capo kei cheih mi ya mu caw thau te na ei lengmang si lo cu si lo maw kha vialte ka pum he ai ṭeh lo timi kha ei lo kan i zuam cang lai kan nu le zong nih dawr nan kal tikah ka va nih hi ei cun a dam deuh lai maw ka nupi ei dam deuh lai maw ti kha nan kan tuak cang lai cu khate khan kan um lai i zawtnak atu ah thla ka van in campiak mi tete hna zongah ka thahri a fak e ka lei hrawng cin nan ti kha aw Kha vialte kha rak test. Zanlei raw ei lo kan ti lawng zarh hnih te van ding ta hmanh. Zeitluk in dah a dam ti kan theih lai i saupi zong na tuah khawh ti lai kha. Mah kha atu ah khan thla kan campiak mi hna tete kha thla kan camnak in nan dam kho. Asinain kan kal hnu ah raw ei nai ralrin lo cun na zaw thotho ko la kha. Dam taktak nak ahcun kanmah nih khan mu tuah hau cang cu aw si maw? Pianthar ngai ṭung rawl duh poah ahcun piangthar thikai nei ni sak ti kha. Piangthar thahrifa nei. Pianthar ngai ṭung sizung piah peng. Pathian sin i thla nan cam tikah amah cu kan pa ti nan kawh ṭung ahcun Amah nih cun mi vialte kha ti an tuah ning cio ah duhdannak zeihmanh um loin bia a ceih hna. Cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa ti nan kawh ṭung ahcun hi vawlei cung nan nun lio ah hin amah duh ning tein nan um awk si ti. Peter kuat khat, a ngan pakhat, a mele si ah. Bawipa ka pa le ti lengmang ṭung ahcun hi vawlei cung nan nun lio ah hin amah upat bu tein amah duh ning tein nan nun hau ti cu. Cucaah atu thawk in hi vawleicung nan nun chung cu ti minung duhnak kha i zulhter ti hlah u. Pathian thlarau tu kha i ukter cang u ti. Peter kuat khat a ngan pali a hme pahnih ah hi pumsa duhnak pum a kan hrawktu eidin ṭhalo vialte zukmawm vialte kha i zulter ti hlah u, i zulter ti hlah u. Pathian duhnak tu nih in uk cang hna seh ti cu. Kanmah pawl hi Pathian uk duhmi nih a kan uk cang cu. Kanmah duh paoh kan nung kho lo cu. Kha le kan zeidah sim. Korin kuat khat a ngan paruk a me hlei thum ahcun Korin kuat khat a ngan paruk a me hlei thum ahcun cun a cheu nih nan i thawh i nan i thawh ṭhan i rawl cu paw ca a si, paw cu rawl ca a si nan ti ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a donghter ve hna lai ti. Minung pum hi sual tuahnak ca hman ding si lo ti. Pathian rianṭuannak cu ta ca tu hman ding si ti. Kanmah bantuk i va kal lawng Pathian rianṭuan si lo cu aw. Na pum thiang thlarau biakinn ti zohkhen zong kha Pathian rianṭuan si kha. Na nupi le na fale fel tak taktak Pathian bi ning tein ṭhanpi kha rammui kal si kan ti kha. Khrihfa upa fel taktak in nunnak pek in ṭuan i mi duh lomi zong tuah dih. Pathian rian ṭuan bak cu. Fel lopi ṭuan. Si kho lo te. Kha Roma ngan paruk relnak 12. Roma ngan paruk relnak 12. Cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh law ti. Pumsa duhnak kha i zulhter ti hlah u. Khaini luklak, kuak luklak, zu luklak, santlaihnak nei lomi, rawl ṭhalo zong ei lo ding, rawl ṭhalo santlaihnak nei lo, rawl ṭha lawng santlaihnak nei. Kei kan nu le keimah zong zan ei rawl ka ei bal lo. Amah ka zan ei rawl ei bak lo. Nan kan pahnih kan i ton ah kan i ngai le ti rawl taktak si lo mi zei le zei tak hi a dang tawn si ko. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhan. Wait, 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 silo, silo. Nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe ti hlah ti na kut na body na lung hika vialte hi Satan pa lawmhnak dingah sualnak tuahnak dingah khan pe ti hlah. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah pe u law ti. Dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ning pin Pathian pe u ti. Hi kan body pi vialte Khrih sin thenh cangmi si caah kan kut kan ke kan thinlung vialte hna zong hi Pathian sunparnak ca bak hmang dih u ti. Sualnak tuahnak dingah pakhat hmang hlah u ti. Bia ṭhalo chimnak hmang hlah. Mi huat neihnak kan tuah hlah mu. Na body vialte zong hi mu ṭha tein na zohkhenh dih hna lai. Piangthar thinlung thiang midam bak. Khoi rawl kong cu maw kan chim peng lai na si pahnih oh kha zanlei hi cu ti tlawmpal ka van chim la le nan oh ai nei pari ti chikatin kan van kal ta la mu cun zunnak caan zong kan ser ti la mu chikatin. Kannih kan Pathian cu ti mikangh a hmangmi mei si caah ti. Hebrew ngan 12 relnak 29 kannih kan Pathian cu mikangh hmang a hmangmi mei si ti. Mi a lung a fahter tukmi cu an fale hna fanei kho lo an tuah hna. An fale hna an hna chet. An fale an chan tawi. Pathian ṭih nun khawh ning aw. Pathian tuahmi si cu. Amah a dawi a nawl ngaimi cu thluachuah. Cu ruangah kannih Hebrew an 12 relnak 29 kannih kan Pathian cu mikangh a hmangmi mei hell thlaknak nawl a neimi mei bak a si caah ti upatnak le ṭihnak in ti cu amah duhning tein bia si law ti amah cungah cun i lawm u sih ti kha ka van uar tukmi cu amah duhning tein bia si law ti. Tuchan minung nih hin kanmah duh paoh in Pathian nih kanmah tluk ceu lo kan rel le kan duh paoh Pathian kan biak. Zaṭhat lo bu, mu lihchim bu, tuahsernak ṭhat lo bu khin Pathian kan va biak cu. Pathian nih amah duhning te biak a duh cu. Upat a hau, ṭihzah a hau, a nawl ngai a hau. Rianṭuannak hmun ah boss pa, manager pa ṭhu ko nan i ngah lo, ei ngah lo, pasarih phak ding pariat ah, pariat ah ka phan ti la a ngah lo te. Kan boss pa duhning i rian a ṭuanmi paoh boss nih a kan dawt. Pathian duhning i Pathian biami paoh lei thluachuah van thluachuah taksa thinlung thlarau damnak vialte pek. Atu cu Pathian nih kanmah tluk cio hmanh kan rel lo cu. Zeihmanh kan rel lo. Cucaah pum siseh, thlarau siseh, a thurhnawmhter tu paoh kha i then u sih law amah cungah cun i lawm sih tiah a kan cawnpiak. Kha kengfah neimi vialte damnak ca ding kan chim. Zunthlum hi cu ka fiang tuk lo ka lehla ṭhan lai mu. A dang thikai hrawnghrang vialte, cholesterol vialte cu rawl thla na cam lang cun an tla dih lai, rian an ṭuan kho lai lo. Thlali tiang tiang hna rawl ei lo, zanlei rawl ei lo num sia ti thiang te lawng na din peng ahcun an dam beh ti lai. A dam in tam tuk te te khan cang kha. Mu le kha kha nan der ngai lai na khan rian nan ṭuan kho la. Nan marza ngai la mu. Thanei lo bantuk deng nan um lai. Ti hi rawl lawng nunnak si lo, ti le thlarau nun khawh timi ah khan nan phan ti lai. Nan tak chungah ti a tam deuh deuh minung tin ve aw kan paw khim ahcun ti kan ding kho lo. Le kan rawl ṭam ah ti kan ding khawh tikah ti tampi na din lengmang tikah na zun chuak tuk cu aw zawtnak an chuak dih. Khata na kal lengmang tikah cun mu na zawtnak vialte kha an dam dih ti lai thlali na phak tikah cun. A ruang cu a dam mi an tam tuk. Tette kan khak cawk lai lo mu. Khakha American ram ah cun ralrin hau tukmi si caah cun nannih Khrihfabu Red Bull ding hlah, Monster ding hlah, zu bantuk si. Patung no pawl a ding min tam tuk cu. Zu suai bak an suai hna cu. Suai timi cu coffee suai hmanh ṭha lo cu. Cu lo maw? Kei zong Starbucks nih a ka suai pa le kai phiat. Kai phiat. New Zealand ah ka kal chun zan ai dang ka lung a mit cang ka din pah hoi. Ka hong tlung ka ding lo tlawmpal ah ka din hoi. Atu zong hi chun ah ka mit kula te tlawmpal ka din lengmang hi o. Kha kha zong kha biapi tuk khoi. Asiah cun rawl kong pakhat te mop mi aman mi sirtlang mi kha Israel mi hna nih an kut par hmanh tawng lo Pathian nih anmah le anmah a thahter dihmi hna kha zei ruang ah dah si timi kan zoh hna lai mu. Nazi ka van zoh lai karlak kan i din te lai i cu hnu ah thlacamnak kong wait thlacamnak kong van cawn ah ṭha min lai e. Sihlah thlacamnak kong kan cawng lai mu cu a herh ahcun kan cawng ṭhan te lai chika tin mu. Thlacam hi tuchan zumtu nih thla kan cam ning hi ka zoh tikah thlacam hi pungte nih cun um lo nan ti. Asinain a cam ning hi a rak um ko ti hi TB Joshua thlacam ning ka zoh. TB Joshua nih cammi pakhat kai cawnmi cu tahchunhnak ah 2025 a dih zan ah khin thlacam khi mi hi a cah tawn amah cu thi cang kho. Le mah kha a chimmi cu tukum 2025 chungah thluachuah a hmuh duhmi paoh van ka ca u ti. A cam ning pawl ka van zoh tikhan kai cawnmi pakhat cu ti 2024 chung i thluachuah rel cawk lo a ka pekmi le a ka dawtu vialte ca thla ka cam piak hna. Lawmhnak bia rel cawk lo ka chim 25 ca khan Pathian sinah ka program vialte ka chanh dih. Maka TV Joshua nih tuahmi kai cawn. Zungkhi cu nih a tuahmi kha nikhat nazi panga thla cam si ti tikah zeitin le panga cam khawh tluk sau cu timi ka tuak. A thlacam ning ka zoh. Ka zoh tikah hlan lio misual pawl raithawi chan si ca raithawinak an tuah tikah hika hin a dotdot tein sual thenhnak an nei ne le a donghnak ah hmun thiang bik ah mu Moses le Aaron nih an thenh tawn hna kha aw khate bak khan zungki chuni thla cam. Le cucaah cun keimah nih ka van ṭhin phawt tikah tahchunhnak ah thlacam na thiam lo ahcun minute 20 na cam ah dih la. A dih lo hmanh ah chim cia tuk na nolh lengmang ko cang la cu ti nih a li ko la cang cu. Le ka ca kan thlacam na thiam ahcun keimah hi mu hitin um thlacam tikah Genesis biathlam tiang i Pathian mi vialte thlan cam ning ka zoh. Ka zoh tikah Pathian hi minung chawnh an chawnh face to face in. Le tuchan vialte hi cu zeitin dah kan thlacam ning ai lo cio lo ti duhpaoh thlacam mi zong tampi ve. Lehkha ca khan i lai thlacam, ei lai thlacam, rianṭuan kalpah ti khi si lo khan tuchun cu zingka nazi 8 in zanlei 3 tiang tal Pathian hi appointment ka tuah ve lai na ti caan ah maw keimah Pathian appointment tuah peng ka si a cheu cu ha appointment mit appointment nan tuah fa appointment nan tuah Pathian hi appointment nan tuah bal lo. Kha ca khan kha bantuk appointment tuah caan ah maw ni thum 24 hour zarh khat zarh hnih rawl an ul caan ah thlacam ning kha si lai. Le a hmasa bik ah sual phuan. Bawipa Pathian ka thlacamnak nangmah sin i phak a dawntu ka lungput ṭha lomi ka chim sualmi ka zoh sualmi ka nupi cung ka va cungah zeidah zeidah ka tuah sual mi cungah cun thil ṭha rel cawk lo tuah na ka fialmi ka tuah lomi vialte ruangah hin na sin i thla ka cammi bu lehnak ding a dawntu ka palhnak rak ka ngaithiam law tiah nawl phung si tahchunhnak ah zoh law boss pa pakhat sinah a lo tama pahnih kan um lai le a lung a tong i a fel tukmi nih thil kan halmi khi mai lawm deuh hnga a lung a fahtermi pa nih hal ah cun lo hnga mu. Fa pahnih kan nei le kan lung a kan tong tukmi kan dawt deuh hna cu. Fa cio cio ah duh poah kan um hnawmi kan hro ciarmi le leng hlah ti zong zan tim lawimi zeitin kan i lawmh khawh la. Thilong kan hal cio cio hna selaw a fel tukmi ka cu ai nam pengmi pawl hna ka cu pek lo kan um kho lo cu man a kan halmi leng kan pek chih kan duh cang cu hal lomi tiang fasual pa nih ka pa van ti na lau ko cang la cu khe ka hui cang hi tek cu tluk ai dang ve cu fa cio cio piangthar mi ṭhalo hi dawh nan tam tuk cu. Mi bon lo timi kha mu ai kanmah lei Hakha lei ai ve lei holh cu. Mah ca khan na samfak tahchunhnak ah na nupi a ngaihchia ter tuk law ih zong a nuam lo ei zong a nuam lo zei a nuam lo a mui dih cang cu. Zeitik ka nomh ṭhan kan nu ka dawt na lung kan fahter sual ka ngaithiam mu ka tuah ti bak lai lo kan dawt tuk na ti i na mui na aw na langhter i tuah ti lo na um tikah na nu ai lawm tuk i kan i dawtnak a ṭhang tuk cu a hlan dawtnak nak man kan lungfah pin ah khan kan i daw tuk cang cu. Kha bantuk khan Pathian lung na fahtermi a hei tam khawh ning khi. Pakhat na nawl bal lo cu a tuak. Kha sual phuan lawng man kha asa na thiam a sau ngai cang lai. Kei zong hi ti ka thlacam a tawi tuk cu aw. Mizaw thla ka cam zong ah asinain rawl kul ahcun cam cang ning ko ka ti ahcun nazi pathum tinak cam a dih kho lo. Kha ca a pahnihnak ah teh zei mah kha sual phuan ka rau ngai lai Bible ca ting kan zoh te lai. Mah atu cu cun lawmhnak biachim hell tla ding tiu a simi te Jesuh zumhnak thawng zungzal nunnak na co. Na tangka zong ai tel lo, na fimnak zong ai tel lo, lawmhnak bia na chim bal maw? Bawipa, ka pa hell tla ding maw? Ka ca cross ah na ka in piak dih, na ka tuar piak dih. Ka sual leiba zeitin ka cham khawh lo in na ka cham piak, kai lawm tuk e Bawipa na ti bal maw? Bawipa nih nupi ṭha tein pek lawmhnak bia na chim bal maw? Pasal ṭha an pek, fanu dawhdawh, fapa dawhdawh, dollar an pek, inn ṭha lo ṭha an pek, Khrihfabu an pek hna, pastor an pek hna, lawmhnak bia na chim bal maw? Lawmhnak biachim hi nan raithawinak siseh, Bible nih kan ti. Lawmhnak chim a ding a tam khawh ning khi nan a pemh lomi cu na thei hua men la lo a pemh cangmi cu a dih kho lo cu. Kha pakhatnak ah sual phuan, pahnihnak ah lawmhnak biachim, pathumnak ah teh zei hal. Zeitlak kan hal lai? Kei nih ka rak halmi cu ti Bawipa na rian ṭuan ah kai thawh cang lai mu na ka fial bantuk tein. Ka lei hi nangmah sermi a si, ka hmur hi nangmah sermi a si. Hihi ka uk khawh lai lo, ka ven khawh lai lo caah nangmah nih hong ka veng mu. Cun thluachuahnak ka hin bia ka chimmi nih mizaw damter hna selaw mi thleng hna mu. Culo ahcun na rian ṭuan hi kai ngol zau lai mu. Ka celh lai. Ka thinlung ka veng mu. Bible caang kha khan an tampi ko thaizing zong ka chim pah ti lai. Bawipa nih khan a kan ven cu. Kha ruang khan mu hal ti si ca nan fal nih thiang thlarau an co khawhnak ca dingah ngaihthiam nun toidon nun mi hmai biachim nun meeting tuah nin nung va le upat ning nupi dawt hal ding a tam khawh ning khi khi a dih kho lo cu hal ding lawng ti a pathumnak ah a palinak teh zei vawlei pumpi nan Khrihfabu ca evangelist ca pastor ca American ram ca He American ram ah zung vialte ca kan fale siang kainak vialte cu hmanh siang ai kapmi thim hei tam kho ning aw khi vialte khi na thiam ahcun nazi pahnih fawi tein or pakhat cu fawi tuk na cam cang la a ruang cu rol te hna cun ti tawi perek cam ah dih cang la cu aw ṭhu maw kan ṭhut peng lai hnga lo video cu aw Bible carel te na rel kho zong cawk zungzal ti lai tikah kan kha bantuk kan thlacam ka thiam hau vi cu aw si maw a pakhatnak zei kan ti sual phuan a pahnihnak te zei kan ti lawmhnak biachim a pathumnak te hal a palinak te vawlei pumpi kha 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 rawl nan ulh caan ah nan tuah lai mu. Okay. Oh, si ko mu. Efesa ngan pali relnak 30 ahcun zeiti? Cun Pathian thiang thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Zeicahtiah Pathian ta nan sinak hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu a si ti. Pathian i a voi voi zat na ngei na chiatter hnga mu? Bia ṭhalo na chim zoh lo ding na zoh, na thin a tawi, thil ṭha tuah ding na tuah lo. Na va cungah zeitek na tuah, na fa cung zeitek na tuah. Khrihfabu chungah zeitek mi lung na fater na tuah. Kha vialte kha iPhone, iPhone, iPhone tikah a tam tuk tikah na thlacamnak Bawipa nih leh donh cu. Kha ruangah Thiang Thlarau kha na nawl ṭhan lai ti si. Kei Bawipa zaangfahnak thawn rawl ku lengmang tikah ka pa ka nu an ngei ka chiatter mi mi fanu le hawikom dawt vialte hna le an ngei ka chiatter mi vialte kha Bawipa ka nawl dih. Ka theihmi vialte ka nawl dih. Ka tlanval lio i mi pakhat ka te mi lung ka fahter zong ka nawl khawhmi ka nawl hna. Nawl khawh lomi tampi ve. Asana a nawl ka philhmi cu hika ka khin khi hika hla tuk lomi nazi pahnih hrawng khin home crusade ka tuah le an inn kha ihnak ṭhat lo tikah motel ah an ka chiah. Motel an ka chiah tikah zinglei nazi pahnih ah kai ṭhang. Pathian nih a ka ṭhang. Pathian ṭhang cu ai thei tuk cu kai ṭhang eh ka ti le ka khuk kai bil le ihkhun cungah thla ka cam. Thla ka cam la ka ti bak ah Bawipa nih na ka nawl bal lomi kan chim lai mu ti. Ka tlanval lio ka hruh tuk lio ah kan ka pukham ka pukham no kham caw caw tum ṭial mi kan nei cu chim a ngai lo le ti caw leng hnuhnak thing hngawngkual timi kha ka lak ciam le a hnar thi zong chuak ding ka tuk. A hnar cawl kho ka tlaih cu. Thingtan nan a keng ka tuk le ti ko bak dai hawk cu. Na hmu ko lo maw ti ko cu. Ka ṭah khawh ning hi ti ihkhun cung ka um ko mi ka ka khin khi taman tilin ah khin zeimen pha lo bak in ka khin ka khup kai bil le ka ṭhu ko cu. Zeithla ka chim rih hnga ten lakah kan chi zaw rawl ṭam tu nge van ka ti hlon lak ka chim mi ka hmuh ko mi cu. Ka pu za ṭhio ling caw chim ngai lo le hi te lei ka kal se ka timi ka te lei kal peng cu lung hi tia bak kai lak le ka din ci a ke tia bak kan kok cu. Na hmu maw ti ko. Ka ṭa khawh ning hi ṭuang ka bok le ti Bawipa. Hi hi a ve ah chizaw le caw le vei mu uico nakin keimah ka hrut deuh. Atu tiang ka nunnak na ka zuam mi ka khuaruahhar Bawipa ti ko. Cu lio ka chim i ka philh lomi cu Bawipa nun ding kai tlak lo na duh le ka nunnak ka lak ti ko cu. Zinglei nazi panin zinglei paruk tiang bak tho lo bak ṭuang ka bok. Zeitindah Bawipa na ka nunter ning si keimah hi mihrut pa hi ti cu. Hitihin Pathian nih a kan hman kan ti tikah kan ti kan hmang sual cu. Kan sual phuan le kan rawl le kan temtuarmi nang le bang ni thum na ul rawl man ul bal lo hi aw. Hi han dot thlarau power han nei ve ne tu. Ni khat ina si cheu bal tel huam lo min ka cham na mizo hei dam pa bi na si ti ne du chu. Ah. Philik man thol ko la. Chabo sai ko chabo do si ko si tak ti. Cun thlacam in nan dir tikah ti an cung i thinhunnak na ngeimi paoh ngaithiam hmasa hna u ti. A mak tuk. Jesuh cawnpiaknak Marka ngan leikat rel ah 25. Hika a dirmi kan si zongah fale caah khoika khoika caah thlacammi na si tikah ka thlacamnak te ka let ko selaw ti na duh ahcun nangmah lei kam na zia hi tampi ṭhin hau mi ve cu aw. Thla na cam lengmang an leh lo ahcun keimah lei kam in ka zia tam tuk ṭhit na hau ti na thei lai mu. Zachiat tuk bu thlacam hi cu minung thluak man khin tuak ai thei cu tuak man. Cam tuk ngon to ahcun an lehmi tete cu um ve hme te. Sanu Nain kanmah bantukin tawi parek te cam i leh lengmang na duh ahcun na zia chia tuk cu. A cheu cu thlacamnak hmun ah thi deng in thla an tap a cu kha bang yan ti ko nan thlacam lonak hmun ah cun nan nan ṭhat lo tuk cu. Thlacamnak i kan i dawh bantuk te ka khin i dawh ve hau tikah hihi sik si loin na thiam ve ti te cun kan ram zong dam dam pet te lai. Atu cu an kan soi zong hin maw pa lo cu atu nai ti ngapi ei lo mi ngapi na ei lo ti sual phawt canga lo timi pa zong a ngai te cun a van ka chimmi ka hmaan ve mi cu ti kan Khrihfabu ah rawl le cam deuh paoh hi kan kan celh bak hna lomi a bu a buaitertu an si ti cu amak kha an pemh lo ca si ka a pemhmi kan mai kan i ton si ahcun an zia rimh dih ko la cu kha cucaah cun pulpit cung te hna thlacamtu kan si ahcun kan biapi thawhlawm vialte aptu Khrihfabu ti ca vialte hna thlacamtu cu a khi a sasawh kan si lo cu na na pulpit na kai lai nai then dih hau thlacamnak in aw cu ahcun dawh phundang in ruat lo kin ti pulpit na kai tung i saupi thlacam tung i pakhat lih bel lo cin si khawh la kai thlacam leh lengmang kha si khawh nak ding ahcun mi cung i na thinlung mi kha ngaihthiamnak na ser hmasat lai ti cu keimah cawnpiaknak si lo cu aw Bawipa cawnpiaknak si ko cu cu hnu ah Isaiah 59 relnak pakhat ahcun Isaiah 59 relnak pakhat ahcun Bawipa cu nanmah khamh awkah a kut a tawi lo. Bawmh nan halmi theihnak ding a hna chet lo ti. An theih hna lonak cu ti nan sual ruangah a si ti. Kan sual ning cu ai lo cio lo cu. Sualnak fak sualnak din deuh ve lai. Kha ruangah nan sual ruangah khan an let hna lo e ti. Cu hnu ah ṭahnak hla ngan pathum relnak 44 ṭahnak hla ngan pathum relnak 44 ahcun Israel mi hna nih thlan cam i a let duh hna lo. An lung a dong tuk i Bawipa kan thlacamnak nih a phak khawhnak leng khuadawm khuadawm pin ah khin na kan thuh tak e. Khakha tuzan ah hin zeidah ka chim lai ka thei lo nan ti. Na pa nih rak tuah sualmi, na tlanval le nungak na tong na tuah sualmi, pa na nu na tuah kha bantuk vialte chahpiaknak. Khuaruahhar simi pakhat kan chim hna la mu, Satan i rian ṭuan khawh ning hi. America ram i khual ka khual ka tlawnnak si lo. Phone a ka chawnh lengmang nutung a si. Fapa pahnih tlangval pachuak thiam ngai nei. An pa zong mah zong Satan nih a tuah ciammam le na fapa pahnih i ihpi hna i sualter hna ti a ra ti. Ka celh bak lo kai control kho bak lo ti. Ṭih a nun khawh ning hi a. A tuar bak in ka tuar ti ko cu. Kan pa ka chim ning lo zeidah ka chim hnga maw ti chim hlah kan bawmh lai ka ti. Rawl ul ka fial le ul kho lo. An inn ah ka va kal le khuachi rian ṭuan ah a ṭhawn tikah khan voi khat te lawng kal te ka ti kho ve ti lo cu. Ka va kal tikah cun anmah bu si lo bu dang ah motor kai mong in inn ah ka va kal. An inn bak phone chawnh zong ka duh lo. An nu pa tein tutan crusade hin nan pahnih tein khawt nan lak lai rian a biapi lo. Nan phur a rit tuk cang hi. Satan an hrawh dih cang hna lai ka ti le crusade ka tuahnak ah an hong le pipu chiatsernak chahpiaknak ka nei. Pumawpnak ka tuah hmai in chuah dih tikah cun kha hi bantuk tuah zong ka ti. Pathian nih ka thinlung i a rat lawng ah ka tuah ka ti. Tuah lengmang zong ka hmang lo khi pawl khi mu. A ruang cu tluk ril pawl zong ka ti. Show phun in hmangmi kan tam tuk Satan rian ṭuan cu ka duh ti lo. Thianghlim mi te lawng ka duh cang cah khan cutan cu Bawipa nih rian ṭuan cah hmai ka chuahter hna. Kha bang an rul lawng nai lawm ciam le khi taman tilin cu bantuk si lo cu. A a ṭahmi khi ti ngaih ngam a rak tuk inn hi kheh ting ku cu. Ka nungak lio ka sualnak te Bawipa nih a hmuhter ti ti. Khanak khan khuachia in chuahtak i tu chun ni tiang a dam thai cang aw. Kha bantuk kha tuzan ah hin kan cawng men lai a ruak cu ka thei tuk lo le mu. Toidor nung kong bang kan chim kan chim rih lai. Na pa hna nupi pahnih rak neimi, na nu hna pa va pahnih neimi hrawnghrang ti kha bantuk kha cu hlan lio ram bawi pawl minung sal tuah bak i tuahmi pawl kha cu nan chiatserhnak ngan tuk mu kha pawl kha kan ton bakmi a luat bakmi zong tam khawh ning luat lomi zong tahchunhnak ah kan pa Van Ram Uk nih ni 40 rawl kul lio ah ni 17 ka phak ah chiatserhnak in ka luat le ka nau le pawl cu Bawipa nih zoh hna ti le atu an nung ko na chiatserhnak tang an um peng rih ti kan chiatserhnak ai lo cio lo cu kha vialte kha rawl ul camnak in chah dih hau cu kha kha biapi tuk mu kha zong kha kan cong kho men cucaah cun hika hin a chimmi cu a i ah okay cung ku seh Jonah kong kha ka van chim ta si ahcun Jonah kha an thlacamnak le an rawlulnak lawng si loin siangpahrang nih timi cu Zah rawl nan ei lai lo, ti nan ding lai lo, buri nan khu lai, cun vucam nan i phut lai, cun nan saṭil vialte nan hren dih hna lai. Saṭil zong nih ti nan ding lai lo, rawl ei lai lo ti. A ruang cu Pathian nih Jonah kha Nineveh khuapi an sualnak nih a cer bak a cer cang caah hi nu nu sawm nih ka hrawh bak lai ti cu. Jonah bia an theih tikah an ṭih tuk tikah cun siangpahrang nih order a chuah i siangpahrang le kuttang order a si. Rawl ulh ti din ti ulh lawng si lai lo. Zaang-ennak lungput nan neihmi le nan ziaza ṭhalomi vialte nan hlawt dih lai ti. Cu hlawtnak ding cun rawl ṭha bik. An rawl ulh le an ziaza ṭhalomi an hlawtmi a hmuh tikah Pathian nih a thinlung a thlen ṭhan. Cu ruangah thi loin Nineveh khuapi in luat ṭhan. Na cung i chiatserhnak a tlung dingmi vialte kha luatnak ca dingah khan rawl ulh. Kannih chung zong chiatserhnak kan um i keimah lawng tin kum. A dang ka nau len ro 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 keimah lawng tin kum. Cu ruangah rawl ulhnak in mu zarkhat ni thum rawl ul in thlali ka phak bak ah asila thlali ka phak ah ka fapa sual tukmi ka chim ngai lo tukmi ka vuaknak bawipa nih a ka chawnh i thlaruk tiang ni thum rawl ul in thlaruk ka van phak bak ah zarhchiar te ka phak bak ah bawipa nih timi cu ka sinah rawl lo in na temtuarnak le na ṭahnak kan theihpiak cang. Na pa sualnak ruangah le nangmah sualnak ruangah chiatserhnak vialte kan ngaihthiam. Nangmah chan in thluachuah kan pek cang lai. Voiruk a ka chawnh voiruk. Cutikah cun Bawipa nih tin ka phan. Thluachuah bak a ka pek ve. Mah belte cu a fak tukmi Pathian ai cinkenmi pawl ka pakhat pahnih ummi kha mu ka van in ṭhan tikah rawhralnak kuainak si loin Jesuh ka ram kunnak le thluachuah lawng tiah Bawipa nih a serpiak dih. Kha zong a biapi tukmi si mu. Cuahcun rawlul lawng za lo cu zaṭhinh dih. Kha biapi tuk mu. Kha ca khan mah ka kha nan i man deng maw? Van nolh ṭhan ta ka duhmi cu ti Ah, nai ci kua cu ka thlarau hul tuk ko cang. Thlarau lei ah zeihmanh ka si huaha ti lo na ti cun tuaktan duh hlah, rawl ul ko. Thiang thlarau au ko, ti tampin ding ko. Ka thlarau lei a zaw tuk cang na ti cun rawl ul ko. Cun keimah le keimah kai tei kho ti lo na ti cun rawl ul ko. Cun ka nolh ṭhan duhmi cu ah zudin hi ka duh bak lo nan ka tei kho lo na ti si ahcun na ulh hau rawl. Le ah hitin mu nizan ah ka chimmi ka nolh ṭhan la mu. Joshua van atu lar ngai cu aw. Khikhi cin zong cin lo pin tikin tikin a ṭhawng lo cu. A cin khawh ning khin nan hmu ko lo maw? A thi lo lawng dawh si aw. Khi a kan teitu si cu. Kha bantukin pasal ulh ve hau cu. Kanmah pawl zong hi kan ulh tuk le dawh ting kan um hi aw. Karate cawngmi teitu si an cit ning khi an kut zong kek kan tlamval lio cu karate kan cawn kan kok dih kho aw kan kut hna. Kan thari zong dawh cawl kho lo tiang an an ti kho an ve kho aw. Kha ruangah teitu kan si cu. Kha ruang khan zu ka tei kho bak lo, kuak ka tei kho bak lo, khaini ka tei kho bak lo, rawl ul lengmang ul lengmang na tei bak lai. Zu le kuak le khaini ti hna cu kan tak chung a lu dih tikah cun kan tak kha kuak kan van pek lo cun a cawl peng. Zu kan pek lo cun a cawl peng tikah khan kan cil ti lo. Van pek lawng ah dam cu kha zu hrik kuak hrik te pawl thahnak ca dingah rawl ulh. Khate khan nan Khrihfabu zongah kuak zu mi nan um te nan um si ahcun khaini hmawmi nan si ahcun kum 50 kum 60 nan van tlin tikah ka pa zong hi palek si le zan ah kuak kha a zual zualmi kha zeimi si mah kha an zu peng cu chun zong a zut peng tikah kum 60 a van tlin bak ah kuak nih a chuahpimi zawtnak an chuak dih. A ruang cu a tak hong der cang. A hnit ṭha lo, a ruh fak, a thari fak, zunthlum a nei. Ka pa he a rika kan thih taknak cu zunthlum si cu. Ka pa na no lio ah pei na pum vialte na rak hrawh dih cu ka ti le annih nih le rawl an ul kho tik lo tikah khan American si ṭha zong kan lim dih ko nain a kan thih tak ṭhiṭhiam mu. Piangthar mi chan tawi ai cang. Kha ca khan kha zong kha tlawmpal te van chap ṭhan ka duh le atu nai ka van chim bantuk khan Israel mi hna hi chim an ngai lo tuk, nawl an ngai lo tikah Pathian nih ruahpi sur lo bak in van a kham piak hna. An thi lo lawng sa. Cu ahcun an cinthlakmi rawl vialte eitu dingah khaubawk a runrun thlah hna cu. Culawng si lo, COVID-19 bantuk a thlah hnawh hna. Biakam Hlun ki va zoh hmanh, Pathian nawl an ngaih lo cang ahcun kum li kum sarih a dan a tat hna. An van ṭap ai hram kan zia kan ṭhin la ti a zuan hnawh ṭhan hna. Tlawmpal ah an siangpahrang Pathian nawl an ngai lo. Ah, khi peng an si ko cu. Biakam Hlun ki va rel hmanh. Kum 400 hna sal ah tanter hna cu. Kum 90 men si lo hi. Kannih Kawlram hna hi kum tlawmpal te hmanh ah kan thi deng cang hi aw. Zeidah kan lawh te la kha. Curuangah cun chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih relnak 12 14 ahcun Pathian bak nih ti. Chanrelnak pahnihnak relnak pasarih asala a ngan pasarih relnak 14 van cu ka phih hna ruah um lo tikah siseh ti. Phundang in fasual kan neihter hna tikah siseh, rianṭuannak khuaawng kan tonter hna lo tikah, lung le theihnak phunphun kan torter hna tikah siseh, ai khat. Khabok hna cu vawlei ei awkah nawl ka pek hna kha zeiti nawl ka pek hna tikah khabok lianlian ka a run in thlah hna le thingram hna zong ei pet cu kha bantuk keimah nih ka thlah ti. Ram buainak zong Pathian nih tuah, ram daihnak zong Pathian nih tuah. Fak deuh ka chim si ahcun Khrihfa vialte nih Pathian lung kan fahter ahcun uktu ṭhalo kan pek la cu Bible kal ning bak si cu. Kha kan ṭihnung tuk cu ruangah a timi cu zawtnak COVID-19 bantuk Egypt mi hna lak zong rai tlun tal a tomtom thi tawn kha kha bantuk zawtnak kha Israel mi hna chim ngai lo tik a thlah hna cu a tuak hmanh lo. COVID-19 nih American man 1 million reng lo kan tha le kha Pathian kawl zong thei hlei hlah molh mi lawng te kan sang cu. Kawlram ah pastor le evangelist man zani hrawng than ah cu ah zethin zong thei lo. Minung kan thinlung hi a khong cang cu. Kha cutikah ka min in ka kawhmi hna nih khan an lung an ṭhumhmi ti. Buaibainak rawhralnak in chungkhur kar pakhat khat nan ton pumpak nan ton tikah kha bantuk keimah nih ka tuahmi kha bantuk caan ah khan ti mipiang thar nih nan lung nan ṭhumh tikah ti lungṭhum a thei lomi kan um lo, kan ṭhum kho lo cu. Rawl ulh lengmang nih thinlung puar zong a thlak dih. Lungṭhum tikah ti ka hmai kha nan kawl i ti Pathian hmai kawl i ti a thla a wait wait thla nan cam i ka hmai kha nan kawl i thlacamnak in ka hmai kawl u law, phundang in rawl ulnak in ka hmai ka mui hmai kawl u law ti. Nan lam ṭhalo in nan i mer ahcun ti bia ṭhalo chim mi kha chim ti lo, mi huat nei mi kha huat ti lo, takha takha thlennak ca ding ah rawl ṭha bik. Cun vancung ka van theih lai ti. Zeiti nan ram ka damter lai. Fachim ngai lo mi ngaihter, Zuding mi Bawipa dawtnak thawngin ding ti lo tuah. Kan Khrihfabu ah keimah nih thlacam ka rak hruai hna lio pakhat te. Niruk ni thlacam tlolh ka duh bak lo biakṭheng cung mei cu hmithlau ti ca tlolh ka duh bak lo i kan Khrihfabu ah food bazaar kan tuah tawn. Bupin chuah si tawn i nutung patung pawl nupa pa nih rawl an chuah mi mah le mah i cawk si ni kata thongruk thong si hna chuak tawn. Khakha biakinn saknak kan ti le kan tuah tawn kan i nuam ngai tawn. Cu ahcun kei kha ka ti tawnmi cu thlacam cu kan tlolh bak lai lo nain zinglei pakua le cheu pakua pahra in kan thok lai i pahnih tiang cu kan cam hrim lai ama khan pawl nih. Khi hnu tu ah kan hawi sinah kan i fon lai ti. Rawl ka rak ul lio ah khin a rak har bik ngaimi cu food bazaar kan kal ah zeihmanh kei bal lo. An ka zoh tikah an celh bak ve lo. Ka nupi zong nih celh lo. Nan kal cu ka kal ve. Pahnih tiang cu thla kan cam. Khat khan kan rak kal lio khat cu cice ngai in kan tuah le cu ahcun ka thlacam ṭi hawi vialte kha upa nih rian an khin dih hna tikah phone ka chawnh kei hi ka rak bawipa nih a ka zaangfahmi tin si ve cu. Thlacam ruai lawng si lo khan phone ka chawnh peng hna cu. A hong kho lomi ka motor lianpi ka nei le ka va lak peng rih hna cu aw. Khata khan ka rak tuah ve ca kan re thei ve nain kan mai le van kan tong cang. Thluachuah kan pe. Cu lio caan ah cun voikhat cu food bazaar ah kal viar ding an si tikah cun ka chawnhmi kha an chuak kho ti lo. Ka ngaih a chia tuk ka mitthli tla. Rawl kha kan ulh peng tikah khan kan kan thinlung no peng cu le nilini ngani niruk ni rawl ni si tikah ai neih lengmang tikah khan rawi zong ralrin peng hau kan thinlung khu a kum khluak khluak no peng cu ka ṭah bek cang cu. Ka mitthli tla bawipa nih a ka chawnh bak ko. Ka fa CBMC Khrihfabu hi ramking ah kal u law ka hmai ka hmai hong ka kawl u ti. Ramking ti hna a theih zong ka theih bal lomi si cu. Ramking ah kalpi hna law hong ka muihmai hong ka kawl u a ti. Kha bak kan Pu Lalbat kha ka chawnh Khrihfa pa ka si hlan deuh ah si cu. Ka chawnh tikah Pathian nih ka mui ka kawl hna si ramking ah a ti ka ti tikah meeting an tuah. Meeting an tuah le Hasiapa Pathian nih chon le ramking ah ka mui kawl u ti rawl ul u ti ti tikah cun Pathian nih ti ti cun mu kal hau cang cu el khawh si lo. Tikah cun kan kal le minung kan rak tam ngai ka thei ti lo. 120 hrawng ma si kha kan kal. Atu Mengkuva pa vel lian te pawl khi chan tete si dih cu ka khin. Kan van kal tikah tlang par ah khan Pu Lal nih hmunhma hlan cu. Weather kan zoh le nikhua chia ding si. Kan nu nih ka dawt zoh hmanh hi ruahpi sur ding si hi ti. Dai tein um ti. A ken kip in phone an ka chawnh cu. Keimah ca har ngai ve cu kha. Ruahpi pe sur lai ha siapa ti a sur la lo rak kal ko u ka ti ve. Motor cu kan i mongh tla kan kai cio le tlang kan van phak tikah minung ka si ve ka thin phang cang. Ni khua dawm tuk cu. Kha bak ah khan keimah hruai ding si ko bik ka Pu Lalbat kha hruai hna ka ti le kei kha kal. Thingluang cung ka va kal. Thingluang pim cu. Bawipa ruah hi na sermi si. Na duhnak na surter, na duhnak na hanter. Hi ka ka hon pi mi na ka mual pho sia cun keimah si lo nama si la. Na duh ah hika hi na kut van kham ko ca. Mihrut bang thla cam le ka tap ka tap le khan ka kal. Cu tan kan thlacam a mak ning cu ti. Mengku pa va pa vel lian hna khi cu tluk ngakchia cu holh the lo bak holh ciam le a hlir bak ni hlir ko cu. Kan Khrihfabu a voi khat nak revival si ma kha. Cu tikah hika hin kei ka thu le ka khin bawi uk thang thu ka khan an thu cu kan karlak cio hin music ai dawh taktak mi thawng kan theih dih cio. Ṭah le view le au kan hmu bal lomi kanmah cio zong kha bantuk kan tong bal lo cu kan i nawn nok dih ko cang cu. Hruh khi revival ka tlung ko cang cu. Cu ahcun aw te hna kan theih, a phunphun kan theih. Zei Pathian nih hman bal lomi pawl kha kan kut hiti kan van tong dak nih a kan lei dih cu. A tong zong kan i tong ngam lo ma kha a mak ning hi aw. Pu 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 Mang Ceu nih timi cu ee Hasiapa Pathian hin vawlei cung ah hman cang lai ti bia rak phuan ve cang cu. Kha tikah cun a mak ning ka timi cu ti zanlei nazi pruk tiang kan cam la kan ti cu kha kan ṭa bun guitar cu tum view he hnap duk he kan um lio ahcun nan motor cio te van kal cang le pher van bilu kan ti. Pathian hi pher kan van bil le ti motor cung kan kai bak rua he a thlit bak nai thli ko tuk man. Cu ahcun kan pawngkam hrawng hi ruah an rak sur tuk kanmah umnak a sur lo hi aw. Cu bang hna cu Bawipa nih a kan zaangfah cu kan Khrihfabu hi. Le langhter ka duhmi cu nan Khrihfabu hi kha a nolh ṭhan hoi nan ka ti la ti ka phang ngai nan ti bupi rawl ulhnak nan tuah bak la aw. Atu hi ka kalnak Khrihfabu bupi rawl ulh an tuah lengmang cang le ti. Nan nih zong hi nan tuah lo tinak si lo nithum rawl ulh mu. A si ko ahcun rawl um lonak bak ah hin a ṭha. Nan nih cu nan ulh bal tuk lo ca khan ti. Rawl umnak nan ulh ahcun rim nan thei le nan celh la lo cu aw. Rawl um lonak kal ding cu ramlak ah mu kan nih bu zong kan tuah lengmang cu. Tukum hna ka ti kum thok ka bak ah hasia pa ai manh hin ti le arannak nu bu pawl rawl an then cu aw. Ni thum le zan thum nu bu lawng an ti le meeting an van tuah an tuah le nu bu lawng nga lo te ti si le bupi atu nan mah zak bak kan chuak cu ni thum le zan thum vancung pennak rawl kong ka cawnpiak hna cu an i lawmh ning khi ti kan Khrihfabu a simi nih hi bantuk na kan cawnpiak mi hi zeitindah kan theih bak lomi pennak kong ka cawnpiak toidor ngaihthiam rawl ulhnak nih a phak khawh ning vialte kan cawng cu pa sui Robert sui bal nawl le bang cun kei cu atu hi bantuk cawnpiaknak atu lawng ka theih si ti kungvui zong hin na kan ti ṭhan lan ti le ka kungvui cu Denmark um ti la ka um la lo ti hna kha ca khan bu oh cun kan Khrihfabu ki thawh thawh ṭhan hei timi pawl ah khan nithum te rawl um tukum zong kha thawh thawh ṭhan ah khan Chin Chin nu le meng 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 ku si lo Chin Chin nu le Thawng Thawng le Tlungbawi nu si lo ha aw a si mah kha an rak an rak ra hna le ti an i nuam tuk kei cu kai tel kho lo kha bantuk zong kha tuah hon nan rak zuam la mu hihi kei cu thlarau lei ṭhannak ding ahcun rawl ul tluk ṭhami a theih ka thei lo ca khan nan tuah hrimhrim la ti kha kan cah duhmi hna mu voikhat cu keimah te lawng rawl ka ul le minak saka in Pathian in um la ka ti le ti ka kong hi chim ding a tam tuk le mu Pathian nih minak sang ah na um la va zoh a ka ti cu hru hi dawh tuk cu thangchiat si bak lo pulpit cung hnan do lai lei ah sabat pawl nih Pathian nih a kan chawnh an ti le an tlau viar ti na van ka ṭhuat cun ka nupi cu a ṭap ko cang cu Sailo nih timi cu ka pachum minak sang nan um ah khan ti kan Khrihfabu nih hasia pa hi lai lei i bu lo bu timi a tlaumi si cang ning ti ti zei tlau ne mam cu a fim bak mi na si ati Sailo nih a ti cu le kha minak sang ah khan ka va zoh le ti kei cu ka chim ko cu mi inn tang ah ka um la lo ka hin bawipa si tu lak ti ko asinain thla thum chung zing zan um awk thei lo ka tuah tik cun ka khan kan va um cu kan nu nih hin ti biakinn i hawi dang sang ṭhan law i hi minak sang in na ka lawipi han cun thi ka thi ko lai e lungzawtnak na ka neihter ko lai e ti cu a mawh vi lo cu khi tluk minak pawl ah khin daw tuak law Asian cu kan sin ko cu ka fale a ngo cem bak an si tuk hmanh anmah don i ka va kal ah hin ti a fale an si timi kha chim hau lo khin ka fale theih colh hna ha sia cu middle school ah kai le minak za lei chir an i vua le ti palek khen um zungzal cu cucu ka chan chungah thluachuah ka hmuh biknak zam ka kha si ko ve aw minak Asian zong um lo nak i ti ṭihnung tukmi sin um kha mu hruh le ngat lo caw kha ka kha rawl kawl biknak toidon nun ka cawnnak Pathian aw ka theih biknak sal sinak kai thim khawhnak hmun khi va si cu o khat le bang cu ti Bawipa nih na kut chuah a ka ti le lam vialte thluachuah pe ti cu biakinn hi ederin kawl hna thlacam biak hmai a ka ti cu tuah hmai hi ruang pei kan kan phakter cu kha kong ka chim a sau tuk lai ca kan ti o khat le bang cu kum hnih kan van um cang cu Pathian rianṭuan ai thawh ding ka si cang ha si tuan cema siang kai kal cu mu a chang tu kan bu ti khi zaangfak kan sining cu hi Ephraim khi tang tang khat cu Stephen kha kai vi ding si cang cu anu rian tuan hau ke thong thabi chim kal ding si cang cu a hei har khawh ning khi kan nu nih timi cu kha zei khom sia Pathian nih kum hnih a kan umter cang le na kan ṭhialpi hau a ka ti le hasia zong nih papa medical school ka van dih cang lai tikah hin sianginn ṭha na ka ṭhialpi hau ti si ka thei ve lo ka ti ko ka khuk ke bil le bawipa ko zeitin ka tuah la tuah ka thei lo ka ti Pathian amak ka timi cu bawi ka avan nai deuh cang kan nu kan nu le hasia nih pressure van ka pek pah cang cu hi na tuak tan cang maw ti si cu kei nih le mi hrut bang bawipa ka chon peng ve hasia nih internet van zoh cem papa ti hoi thil zo hmanh kanmah pawl hawi hlan cem kai ding simi kha hawi hnu kan kai lai le ka ṭa le hi hawi hlan an kai la ti cu kha te kan kha bawipa nih tuah cang PG County vialte cu nan thlen a ngah lomi kan thlen ko cu kei nih ka timi cu kha bawipa nih tuah cang nang nih na ṭa le cereal na pek hna lai an hmai te na phiah hna lai i kan inn hmai te bus stand cu kai na chiah hna lai cu hnu nang na kai ve lai anu zong holh ti lo kha khan kum thum kan um. Kha kan ummi kha Pathian ah rawl kulh biknak le mu ni 20 le ni khat rawl kulh zongah motor ka mong peng rih cu. Khata kan Bawipa nih a kan zaangfahnak hmun si i kha ka hmun ka chan chungah thluachuah ka co biknak hmun Pathian aw tam bik hi dirhmun ka phak khawhnak dingah mi duh lomi inn tang bak ah ka um rih cu minak sang Asian pakhat um lo cu ṭihnung tak mi cu na um ngam lam ei kha hi bantuk kan sibi cu tuk kan kan si kho lo cu kha pakhat cu ti ni 20 ni khat rawl kul cu mu ka nupi le ka fale an um lo le chati cung ka ṭhu le tikhin khi tikhin vampang lei TV tang i mei te hna chuahnak pawng khi ka hei zoh ko cu Bawipa nih a ka hmuhter mi cu buhfang pakhat khi ka hmuhter ei na duh maw na chala na hmu maw ti le ka hmuh ko Bawipa ka ti ei na duh maw ti le Bawipa ei ka duh lo atuan nangmah kan duh deuh ti ka theih ko ti hi buhfang pakhat hi aman nan tuak bal maw ti cu khabak cun ka ṭap colh Bawipa aho nih dah buhfang pak cu man nan tuak la ka ti Bawipa nih a ka timi cu minung nih hin ti thluachuah timi hi ti tangka tampi lawng hi thluachuah nan rel ti cu buhfang pakhat keimah sermi si ti cu hi buhfang pakhat te upat sunlawi le an petu hna Bawipa hi sunlawinak ka pe law thluachuah a tlangtlang kan pek hna hnga ti cu kha hnu kha kan nih chung i buh pakhat hlonh zong kan duh lo tahang ai rawk lomi hlonh zong kan duh lo kan nu zong ṭha tein ka chimh Bawipa aw ka theih cang hi ka ti khana khan kan innchungkhar ah thluachuah rel kan thiam ciammam cu tikah atu i DC siama beauty fanu a khi bawi khi fa rak nei kho lo i kum ka hnu ah kan Khrihfabu nih thla ka cam i fanu te pek amin ah beauty in sak mu anu min te in khirh le le kha kha nu kha anau in kha ai rawk cha khan anau in kha khatale kha lung ai rawk cang ca fa nei kho ding si ti lo doctor te nan timi cu fa na nei kho ti lai lo nang cu na nau in ai rawk dih cang cu pinah hi man hi na neih khawh min khuruah si ti cu nikuli ni ka rawl kul lio cun ka ba tuk keimah te lawng kum lio cun avan ka chawnh ko ha siapa nan umnak a hla tuk cu minak sang kan umnak a hla tuk cu i ti khetli kan cawk piak le ti mah hi van in kuat ka duh nain a si ti man si kho lo na dam tikah kan pek te lai aw ti le elaw ka ti ve vei mu ko ha siapa fapa te ka duh tuk i tukum kum thok ka khan siapa nu khan zong nih thla ka cam piak ko nain atu tiang kan pawi rih lo ti le kei nih ka timi cu saupi holh ka celh lo ka celh lo tikah ka ba tuk i ka timi cu kha Pathian sinah kan nawl piak lai ka ti Jesuh min in nau in thar kan pek. Jesuh min fapa kan pek tiah thla ka cam. A tawi te si amen kan ti. Nikule ni khat kong di ti guluk sampi ka van ei hoi sin ka chuah lang kho ka der ngai te. Ka van kal tikah siama suliang tina zei kan tuah hna la kan ti le kan kan i tong hna. A van ra le boi ang nih cun timi cu ko ha siapa ka doctor nu a khuaruahhar tukmi cu mu bawi iang zeitin na nau na pawi khawh na nau in hi nau pawi khawhnak ding silo doctor ka si ka theih dih a ka ti le tu hi kan nupa lunglawmhnak kan kan khat a ti le ti atu an fapa te cu hi chan hi si cang aw kan Pathian nih sunparnak co ko seh an inn chungkur khar khat khan tuah khakha keimah nih dak tuah ko lai rawl ṭhawnnak si cu kha Rawl kan ul tuk caah dakaw nizan ah kan chimh cang hna kha Melbourne ah ralpel pa a thi cang lai lawipi cang u an ti le kei nih zarh hnih ka rak timi kha anih an khua ka vak la nili ti a pa nih aw a kut ka tlei a sala sala ka mai ka phial lo an van ka chawnh tikah sizung ah an let mioh cangmi um i Melbourne Khrihfa Melbourne i sizung lian cem ah si A thi ding si caah thlacam piak ah kan kal lai maw ti Efe pa nih a ka chawnh. Ah, a thi cang ding cu zeidah chut kal hau ti ṭung lo ka ti le ka hmai kai phiah. Ka hmai phiah lio Bawipa nih a ka chawnh. Va kal ti si. Ka va kal au tuk i rak au ṭhan ko ka ti le kan va kal. Kan va kal tikah an khuami pawl kaan an tampi. A nu nih a ka chawnh a ṭap. A nupi cu a ngaihchia tuk a ṭap ve. Pastor pa kan kut tlai tikah tawi tein a lu ka tongh. Bawipa, hihi nangmah sermi si, a thin zong nangmah sermi si. Tangka zeitluk tam neih zongah a dam kho ti lo. Fimnak nih a tuah khawh ti lo caah Nazareth khua Jesuh min in thin thar kan pek. Na thin chungah, thari chungah, thisen le thari ah khin Jesuh min in rianṭuan hrap thawk cang hna seh timi ti ka cam cu. A tawi khawh ning mu. Ka thinlung ah khan a dam lai, dam lai timi ka ra ko cu. Nain ka holh lo, an lawi. America hong ka hong tlung i Utah crusade ka tuah. Efia pa nih tutan Australia na hon tik cu Khrihfabu kip ah tangka ka rak hal hna lai i Melbourne zuri vialte hi ramtang ah crusade na kan tuah lai. E kan i bawm dih hna lai ti. E law ka ti lio khan mah lio i thla na campiak mi kha atu hi a thin a corh ṭhan i a nung cang i Thlaruk a si cang tiah a ti le tu chun ni tiang a nung le fa zong pahnih te pek le nikum ah khan Khrihfabu ka va kal. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Cucu minung fimnak nih tuah khawhmi si lo. Ṭhawnnak, cawnnak, cawnlonak, nu na se, pa na se, ai sain lo. Rawl ulh power school cu kha. Hihi Pathian dawtmi Khrihfabu nih hin hihi kong te hna a theih lawng theih ding si lo cu. Nanmah bu lakah nan zate nan si ko lai nan hi kan nau le hna mu nan Khrihfabu ah evangelist zong chuak ve te lai, pastor zong chuak ve te lai. Mirang holh thawng chim chuak te lai ka pengpeng zong kha khui mu nizan zong kan ti ko kha. Rawl nan ul lai i rawl nan ul ahcun an hman hna cun vawleipi nan cul dih ko lai mu. Ka ta khan a si. Le kha kha ka lung a rami tette ka van khan ta mi si mu. Cu hnu ah atu nai ah khan kan chimmi cu vancung hin ka run theih lai nan ram ka damter lai ti. Taksa thinlung thlarau ram rianṭuannak mu kan herhmi vialte kan damter hna lai tiah kan cawnpiak bak kha sualphuannak a pahnihnak cun lawmhnak biachim. Lawmhnak biachim kan hmuhmi cu Pathian nih pasal ṭha an pek. Bawipa, pasal ṭha te na ka pek caah kai lawm tuk ee na rak ti cang lai. Bawipa nupi ṭha te na ka pek caah kai lawm tuk ee. Fanu fapa dawhdawh na ka pek kai lawm tuk ee. Ka nu ka pa ti awk te na neihter hna kai lawm tuk ee. Khrihfabu ṭha na pek, pastor na ka pek. Dollar na ka pek. Kei cu bu phun dang ruat hlah. Lawmhnak biachim nan hman lomi lam cu ka khru ba khar ti. A cu ai ve hrawng thlualam hrawng kha tluk tluk i sifak mi thlualam hna le bang cu motor rak lut an ti le an i hlo hla um peng si an ti ti si tuk man zaangfak chin khi dawh kan si cu. Kan nih ai ve na cu lo kum khat an tlak mi khi ti kum sari an nolh cu. Zeiruangah vawlei ne lo cu cu ruangah facang zong um lo le ka ngakchia lo vui hnih ka rak kal bal cu ai ve ah ka pa nih Hakha khan do facang kan kan phurter cu ruangah a mun ei ding ah cu atu zong IV pawl seminar khat kan nei le zan li ka cawnpiak hna cu IV simi te zir zu zun din ngam nan molh mok ti na ka tha ding hna cu IV a sangra le kom ciar lawng kan ei cu Thantlang ah kan inn hna rak chiat khawh ding hi cu ti pher avam banga pher si ko cu pher pher se le ti uico nih rak pah khawh cu innka salo mi uico hi an lut an chuak ri cu tuak man. Ka nu nih me he kio le chiti rim cu a nam ngai nan chiti an nelh bak lo. Cu bu an American kan phak tiah tlat tuk tak nun ngah lo cu. Chun he zan he lawmnak bia chim peng ding dawh si hi o hi. Ah, ka thinhang tuk ah. Nan motor kal a that khawh ning zero mali de ze cu kha bang ya. Bawipa kei zong hi mu Bawipa hi kan si tikah ka kal pah te hna ka nupi ka tong manh Bawipa kai lawm tuk e ka ti cu. Ka fale an lu ka muai manh hna tuk manh. Ka motor ki te hna kai lawm tuk ka va ti ko cu. Lawmhnak bia chim deuh deuh thluachuah chap deuh deuh. Thluachuah pek zong i lawmhnak thei lomi ci pek ciami hmanh rel thiam lomi ti Bawipa nan duh ti lo cu. Oh, lawmhnak biachim nan raithawinak si la ti cu. Salm 50 relnak 14 ah Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak si ti. Ka uar phun taktak khi si. Atu nan biakinn na van ṭhat khawh ning, nan member nan ṭhat hnem ning, thluachuah mu. Lawmhnak bia nan chim la, pastor ṭha na kan pek, Khrihfa ṭha ṭha na kan pek mu. Biatak tein lawmhnak bia nan chim la kha. Salm 50 relnak 23 ah cun lawmhnak chim hi keimah upat thawinak cu si ti. Telephone te hna mu, ka phone te hna ka van i cawk khawh Bawipa kai lawm khawh ning he hi phone te hi Thantlang khua um ning le zeitin hmanh ka nei kho lai lo ti ka ṭap ko cu. Ka pa la kha hi ka bawng bia zaw ka angki zo lo. Palek la kha cu ti a tlawm tuk tikah khan facang khuaiṭan kan ngami kha facang kha a sen a thur tuk cu aw vui li hna ṭawl lo a thur peng cu. Kan si rak fa tu le ka pa nih hin cawke vok lu te nak amanai deng tuk le a rak cawk le ti thiang tein rak hrem le khitia bil pin rak chim le a rak kan eiter tawn. A ruang cu sa kan cawk kho lo cu si lo. Cu bantuk bu ah inn a rami kan si tikah nannih kan nih tlat tuk tak nun ngah lo. Laimi cu Pathian lo ngah lo. Pathian lo kan nung kho lo. Eh eh kan kan hi ka lum tuk ka lum tuk. Cu ruangah cun Bawipa ka fale an dam e kai lawm tuk e. Sianginn ṭhaṭha na kai ter hna e. American ram i siang kai hi vawlei cung mi vialte nih duh lomi an um lo. Kawlram in pei an neih chiah zongzal student visa an hon khawh lo hi. A hong khomi pelte lawng si hi. Cu hmanh ah um thai si lo hi. A cui nang le kei kan fale vialte duhmi siang paoh chiah ko. Hi zong i lawmnak bia chim thiam lomi cu ka chim cang kha Mirang pawl hmanh innpa thil pakhat a kan pek tikah eye contact smiling face pek loin thank you ti lo pin lak sawh din dah hnga la. Lawmhnak biachim hi nan Khrihfabu ning pin nan rak thok hrim la aw. Bible cel nan thok la aw, thlacam nan thok la aw, chungkhar pumnak nan thok la aw. Cu hlan bantuk i lawi sawh kal sawh rian ṭuan a lut tak cun. Cucaah Bawipa cu an cung i thil a tuahmi ca khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan zeiti an lawmh hrimhrim awk si ti order a ming bantuk in chuah cang cu. Salm fung za le fung sarih relnak pariat ah Bawipa nih kan cungah rel cawk lo a tuahmi ruangah hin lawmhnak bia nan huam ahcun chim u ti ma nan an chim hrim awk si ti order a ming sang cu na chim bak la na chim bak la minung hman pei minung hman pei kan nupi le rawl nan chim tikah ka dawt na rawl chummi thaw tuk e kai lawm tuk e kan ti cun kan nupi le an i lawm tuk si lo maw lakphak ti thlum tein kan tuah pi kan nu na lakphak ti tuahmi thaw tuk kan ti an i lawm tuk cu chim lo pin din so cu zeiti hmai lawm khawh la si lo maw nan nan pa nih Mother Day ah angki ṭha or pangpar an cawk piak ka khan hei chia ko ti lo ah kan nu kan pa kai lawm tuk e cawk piak khi dawh an duh peng cu innpa thil kan ṭhet tikah a rel zia thiam mi cu ti pek nolh ṭhenh nolh nuam tuk DC ah khin kei Pathian bia ka rak pem ka cun ti mi nih thlacam ka khan laksawng kai ken dih cu pakhat nu nih philh kho bak lo ha siapa cu phun dang si ti kan inn ah thlacam hong le laksawng van i put ti cu hawi dang cu kan mah nih kan pek hna amah nih a put ti cu atu kha kan rak pem ka hro hra mu tuak ma lo Khrihfa pa ka si cu DC ma sung thei ko cu atu kan pa duhkam sa duhkam te umnak khi minute 50 pa kan mong kan kan biakinn khi a hlat khawh ding aw ulen te khi nazi pakhat tlawmpal te traffic ah cun cunak sau mong cu khi tluk khin kan i lat na le keimah hi pastor nak in kip ah vak mi khi cu ro vei nih timi cho si zaram mong nih timi cu hasia pa na vah man ka tuak ah hin do na da si le na ma lit a tam khawh ning hi ti Hohmanh nih tangka pek lo kha vialte kan i pek channak vialte hi ti a pe cang ko cang kan Khrihfabu ca hi ṭhat dih ning le kanmah tu van ah kan cawi ko cang si lo kan Khrihfabu ca i rawl kan rak ul tuk nak ah hin pei phundang ruat lo ten ti Sema Sui Tliang le Sadu kam ca ka mitthli a tlami a tam ning khur su Sadu kam nih timi cu hasiapa ka member nih hin ti kan hnu len thla nan cam tuk timi hi phung ka chim ah ka feel khawh ti Siadu kam kan chim cu kan ni cu Bawipa nih kan zaangfah thlacam ralkap bu kan ṭhawng tuk i pa lawng te hlei ngai kan chuak cu nu kan mah chuak cu cu vialte minung nih lungthin tak tin zing lei pahan zan lei pali panga ti kan cam ti every Saturday niruk ni chiat te kan cam cu kan Khrihfabu tiba kan leh dih ve ko cu Bawipa nih kan zaangfah ca khan mah kha nan tuah ve ding ah khan ka duh tukmi kan chimmi duh hna si mu si le atu cu duhmi hal duhmi hal Cucaah hi kan chimh hna, hal law pek nan si lai, kawl law nan hmuh lai, king law innkhar hun piak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih an hmuh lai, a kingmi paoh cu innkhar hun piak nan si lai, an si lai. Nannih hringtu pale hna lakah nan fale nih nga nih hal hna tikah rul nan pe bal hna maw? Luke a ngan 11 relnak pakua. Nan fale hna lakah nannih hringtu pale hna lakah nan fale nih nga nih hal hna tikah rul nan pe bal hna maw? Arti nih hal hna tikah teh tlangai kong nan pe bal hna maw? Hi tluk hin nan ṭhalo ko nain nan fale kha thil ṭha pek nan hngal hna cun Pathian kha ti Pathian kha vancung ummi nan pa kha nan pa nih cun ti amah kha thiang thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chin hna lai ti. Mamen khua crusade ka tuah le Thawng Lian Cung atu cu Indian ai thial. Zu ding pasual bak si Khrihfa pa si ve. Thli tein ve nightclub zong kai zu zong ding. Cu pa cu a kal a ṭha lo caah khan ka kal hi ka kawi vei ah a karh ti lo nak ca dingah si nan ṭhing te. Kan i ton bak khan thla kan campiak na dam la ka ti. Pathian nih rian ṭuan na duh ahcun ti keimah nak i kawi chum khuatluk a sual deuhmi thla hi cam hei dam hnga ding timi kha rian ka ṭuan chung paoh kai nuam ti lo ti. Lai pamin theng kan sawm dih cang hna le a phung men ka va kal le thli lawi lengmang ti cu. Nang cu ka hawi na si le na ka hlam ti la ti ka thei le ka huam na lo bang ka ṭhu peng ti. A donghnak ah pastor inn ah ra le ka kawi thla ka campiak ti cu. Le kan kal le zeithil kan campiak la ti le thiang thlarau na ti lengmang mi hi zeithil si Ani cu thlarau le Pathian zong a thei thiam lo eh. Ton ve ka duh ti ko cu. Kal dam le dam lo salo hi thlarau na timi ka ton khawh cun ti. Cupa kong tete van khan ahcun ti a mitthli te tla. Ok bal thlak cam piak bawipa. Hi bawi ṭha pa nih hin tangka suingun chawva rumnak an hal lo damnak an hal lo thiang thlarau ton a duh ve. Tawiten thlak an cam. Pathian nih minung thlen a duh ahcun a makmi cu ti a thaizing zingka ka hong tho ti le thla zong cam bal lomi kha thla ka van cam ve ti. Thla ka cammi cu keimah hlawhtlinnak kei nawl sawh ko ti ko cu. Brand ani kha Malaysia ten alo tamana som de zakhat nei mi kan tangka dollar he kan hong ve mi cu. Lema ka kha in chia non khi a cawk le a rem di cu a branda zong thanga ina zun rol ka hong ton de mu. Ka van kal le kuak ka van i che le chubak phung ti bang kai teng ti ko cu. Ka tho la ka ti le ka tho kho bak lo ti. Cu ahcun point le nih thi ahcun phuah ding ka si le point hra ka ṭhi cang le phuah ding an ai tuk cang ti cu aw. E hi tluk kalak sathahnak ṭuan mi si mu khuate an si tikah hi kalak ka hian ai rawk cun ka nupi le ka fale balo sila ti ka ruat ti ko cu. Ka tho kho bak lo ti e ka lo cang. Ka ka Khrihfabu a dih cang ca hung crusade ka pe cu aw. Ka kawipa kawi chum crusade tuahnak ka kal la ka van ti paoh khong ṭhu ti ka dam ti. Eh ka dam ko hi rian ka ṭuan ṭhan la ka ti ah ka tlu ṭhan ti. Voi thum lih zong hello pa eh voi thum bak ka khan ka um ti. Cu bak ah ka thinlung ah dak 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 rami cu nangmah le na chungkhar ca vial ah point hra keimah caah point khat man na siang lo maw ka ti ti. Bawipa ka kawipa sinah crusade tu ka kal la ka ti cu khong ṭhu ti cu. Khong ṭhu le ka nupi a nupi kha a hong lawi ka te i kai hil ka bak si ti. Ka nupi sinah ka kal la ka timi kha kai mer le thlakhat chung kuak zu ding kai cawk mi kha ka lak le candan ah ka cik ta pati si loin hreitlung in a nupi cu ban bang ka thawl. Bawi ṭha pa na mol ma si hoi ka ti arnak an tho zok ka khan kan kal la thlacamnak cawnpiaknak ti a mitthli cun hong ra le inn chuan ka cawnpiak hna cu kha bawi ṭha pa kan ṭhu ti ṭhu an nu zong ṭhu ve a dih lai te kha sa kha zei thla kan campiak hna lak ti le bawi ṭha pa nih cun thiang thlarau he ton lawng ka duh ko ti ka campiak lai mitthli te tla la ṭap ka ta kan ṭhu an nu kha zei thla kan campiak la ti sapa kei cu aw khaini hi rawl nak ka duh deuh le mah hi ka tei kho bak lo le ti cu kha lio kha ka rak puar pah ve cu aw na mui man sala a fa ti kha pawng ah Miriam timi ti kha ngakchia tim cu na fa he ṭhang ve la le khaini hmawm se ka ka man si la nin zuk lo maw ti na rim hrim si nung tuk lak ti cu a lu a thla ka cam le a ṭap ve khan ah khan khaini ai phiat bawi ṭha pa cu ni sari awl ni thum rawl ul le biakinn ai rawk en ti le tama thiam tuk ni thum chung na ma ni tua sa thong ling mul te bu khan gospel an kal le tette khang an ti le e bawi ṭha pa tlang te sa bawi ṭha pa hmanh a pian thar ahcun caan a nai cang caan a dong deng cang ti sia tu khi sa thong ling mul lun bu ah Khrihfa upa ṭha tak ai cang ko khi aw le ka kha ka van hika ka van lak duhmi cu suingun chawva hal lo sa chung ka kawipa aw thiang thlarau ton lawnglawng ka duh e ti rawl nul tikah zeihmanh hal duh hlah nangmah he ton ka duh ton ka duh Hakha ka ṭang kio hlun khi nan theih ko la mirum pa khi mu ka va tlung le Lairam khi a hniang pa khi mu Bible kum thum na rak kai cang cu ka van cawnpiak hna le ka pu ti le hawi ka ti le keimah hi Bible ciang kum thum nak ka kai cang i thlarau na timi kan i tong bal lo ti aw na piak thalo ti si ko la ti ve ko ni thum rawl rak ul zeihmanh nan lah thiang thlarau ton kan duh rak ti ti Thlantlang ka va tlung zarh hnih ka caam cu ka hong kir le timi cu ka pu tutan American Laitlang na hong tlun hi keimah ca le tlung rawl ni thum ku ul le zeihmanh nan lah thiang thlarau nama ton kan duh ti lawng na ti lak ti le thiang thlarau kei tong cung vancung kai ding ka si a ka ṭah hnawh cang cu tuk ma cu lo rawl cam cu thiang thlarau tonnak cu DC ah khan crusade in tuah le ka kan kan u Van Thawng Lian nih crusade tuahnak cu mu sapa nih an hong lawi le Khrihfa pa vialte kha an hong ka leng dih hasia pa kei cu ka kal lo sushi tuah ca khan mu zia camping kan kai le Pathian bia kan i fiang dih zeitiman kan um lo cucu pian thar ma si thar lo ti le oh thar lo ti ve Pathian bia nan fiang nan thar lo ti hna kei cu camping cu voi sik rak kai cang cu ka thei tuk cang cu khamnak kong ti hna cu an chim ah ka thei ci cang cu ka piang thar tung lo cu kha bantuk nan tor ve la cu kha kan i el ciamam le ti iangku hi keimah le ṭang Bawi Thang nupi keimah le ṭang kan nu keimah le ṭang an nih pa lawng te pakua sile an kan tei kan nu nih a ka si let ti hna la ti pakhat le bang cun ai thawh i ngakchia chuak ka belek belek tong tan a pet hna lo mo ti cu Zeidah ai sain ka ti ve. Kha Pathian bia nan fiang cang Jesuh nan zumh thlarau cawlcanghnak nan thei lo. Ni thum le zan thum ruah i lo thlacam u. Thiang thlarau ton kan duh tiah thlacam u ka ti cu. An duh lo kan i el le mu Khrihfa pa lawng tin si cu kan dai. Anmah ca thla ka cam tuk ning zing kai ka thi diam cang. Hi hna pawl hi Khrihfa pa an ṭuan ve ka pa hi si ko hi. Maw Pathian kei cu Khrihfa pa ka si lo cu kha lio khan thla ka cam peng. Tlawmpal a kum vui ah Dr. Van Rabo hong phan. Sazabawi thang tein ah kan ṭhu hna le kan i bia kan i ruah hna cu. Cung bawipa ka ti Indiana pe sang cu pa nih cun Saza Van Rabo kha saza pa Jesuh cu ka zumh ve ko le vancung ka kai lai ti kai zumhnak hin thlarau timi hi a zeite cawlcang zong ka thei bal lo le thlarau tonnak zeidah ṭha bik ti le kan i el tuk cang ti khan let hna hlah ti ko sapa let hna hlah keimah nih ka chim hmasa ta lak te e ti seven uk cu bil hong lo e ti cu oh thiang thlarau tonnak ca ding ah cun a khong tuk mi cu ninga ni ruk zarh khat cam hau a khong lo deuh mi cu ni thum rolnak in thiang thlarau ton khawh asala a cawlcanghnak theih khawh timi ka chim cu kan pa van bung ai thawh le hasia pa chim mi hmaan asinain cung bawipa nang hi cu na chah tuk lawmmam le ni hra tal nu lo cu ni tong kho la lo ti le cung bawipa nih ni hra cu ka thi la lo maw hasia pa na ka bawmh hau ti cu ka chim duhmi cu Jesuh nan zum ko nain vancung kai ding nan si ko zong ah thlarau cawlcanghnak thei lomi nan tam tuk cu kha thlarau cawlcanghnak theihnak ca rawl ul tluk ṭha mi ka thei bak lo mi cu a tong ciami nih kan chimmi te khan nan zumh ve hau cu aw na rak tuah ve zong hau cu aw milai upa pi hringtu nu le pa na si thlarau cawlcanghnak thei bal lo cun kha cu ruangah hal kong kan chim ca nan fale hmanh nih ka pa ka rawl ṭam tuk nga sa ka duh tiah zuri hmanh nih rul kan pe bal hna lo cu aw papa ka rawl ṭam tuk e nu nu aw arti ka duh tikah ho nih me tlangai kuang pek lai le hi tluk nan ṭhalo ko nain nan fale dawt thil ṭha pek nan theh cun nan pa vancung nan pa cu thiang thlarau halmi cu ti cu thiang thlarau hal zeitluk in dah an pek chin lai hi te pei a zan khatnak ka chim cang ka kuam tikul ah ka kawipa thlalian ka lennak ah Pathian na um ma um lo ka khup kai bil hi Bible cang hi kai ṭial le ka zala kai sen cu ka rel ka kawipa thlalian cu ka hin a nupi cu kuat ṭial ko cu Pathian na um taktak ahcun ton ve kan duh ka chungah lut tuah zeicahtiah zu ding lo te um ka duh tuk ve ka um kho ti lo ka thi lai te cu pinah ka nupi zong aa ngaihchia ka nu le ka pa zong ngaihchia peng ton kan duh ka zaangfah Thiang Thlarau nih a ka ton ciam ah ka ṭap ning cu hika hi ca ca mitthli lawng te si cang cu Bawipa mah hi nangmah ma si zei si ti a ka let ti lo cu zeidah a ka leh ka thinlung vialte a dei bak an dai dih ko cu ni ka zoh zong ah ai dawh minung ka zoh zong ah ai dawh thlitu ka zoh hmuh ning thar ka nei ko cang cu thaizing ka van lawi cu rawl ka ul colh rawl ka thiam lo le ka thi deng ma ka paw fak le oh nana ba kan ti le sa lian sa ti lian thang le ke mai ka za pam cu di sia nanda ba kan ti ni chu holh thiam tuk lo ca ai leh khawh dih amah tluk in American ah hin carial mi an tlawm ti lak timi cu bookstore ta khi a sak rel dih ni cu a lut thar paoh a hngah ko cu ro ul tuk sa lian hi kan kan sa pa su pak hi kan dawt peng atu ziang hi mu amah nih cun kana rawl tu ti nul le thi la lo mo ani kha rawl ul tuk le ti Ka naupa chum kuami ummi vialte minung pakhat tang lo Bawipa nih nan lan dih la kan ti ti cu kan nau le pawl nih ai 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 li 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 lawng a si kho lo mi refugee sok ala te lan um bal lo an ti le an thah ding hi ani le ti ve ko hna seh ti cu pa cu ro ul peng cu rawl hi ul ai chok peng tin hi thla cam peng cu in khan khat ah kan um cu rawl kong kha ka van hal cu ani carel tuk mi si ko cathiam si ko a van ka chimh van ka chimh tikah cun kei ka van ṭhat Bawipa nih a ka dawt tuk nak cu Pathian he kai ton bak in rawl ka pemh colh rawl ka pemh tikah nazi 22 ni thum tein kul mang American ka phak tiang tu chu ni tiang kul thai si lo khata khan si ca khan Bawipa nih kan zaangfah hal kong kan cawn caah khan hika hin mu kan chim cang kha Bawipa nupi le fale cawnpiak zia ka thiam khawh nak ah fimnak hal khawh cha chairman Khrihfabu hruai ka thiam khawh nakhnga fimnak rak ka pe. Pastor nih si cun Khrihfabu tukhal zohkhenh zia ka thiam khawh nak fimnak rak ka pe. Israel mi nih Bawipa an hal lo caah Bawipa thinhang tuk kha. Thaizing a tlawmpal ka chim ti lai mu. Fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam selaw Pathian nih pek ko lai. Jeimah ngan pakhat relnak panga mu. Va le upat na thiam lo thiang thlarau an bawmh ahcun na thiam lai. Fale cawnpiak cun na thiam lo thiang thlarau an bawmh cun na thiam lai. Bible ca na relmi na pemh kho lo Bawipa nih an bawmh ahcun na pemh khawh lai. Toidor na pemh kho lo an bawmh ahcun nai toidor cang lai. Kha ruang khan Bawipa nan hal lai ti kha kan cawnpiak. Cu hnu ah pakhat te chim ka duhmi cu ka van kal tak lai i khoi lamkaltu a ngan pali relnak 29 zawn te khin kan zoh a cunglei kan zoh si ahcun Peter Johan te pawl kha thla an cam tikah mi zaw an dam miracle a tam tuk tikah an tlaih hna thong an thlak hna. Jesuh min thil tuah ti hlah u. Fung in an tuk an tuk hna le an thlah hna ai. Council pumh biaceihnak zung zong an ral ṭhat ning an zoh. Zeitin men si hna hi tin ral ṭhat khawh? Jesuh hawi pei an si hi ti si. Cu hnu ah cun a tangah a chimmi cu 29 nak ah khoi Bible ca ka relmi a rang tuk le lamkaltu a ngan pali kha a zat in rel ko law a tang lei i 29 zawn ah khan cun ti cucaah atu cu Bawipa an kan hro hi kan hngalhpiak law kannih na salrual nih hin na bia cu ralṭha chinchin in ti kha ralṭhatnak an hal. Ralṭhatnak an hal ca hin mu lamkaltu 12 an thi ding hi thi bo ni thi mi hmanh um lo chuk buling thlai hei ti an sa can chiti chung peih kan in peih hna la ti zong an ṭih lo ṭih lo nak Bawipa nih pek hna. Paul zong hi Rom khua ka va an ka tha la ti thei ko cu Jesuh Khrih rian rian ka lim po ahcun ti le an thah ve ko cu kha kha khuaruah ding lo miracle Bawipa nih tuahmi si kha tikah kan kan timi cu ralṭha an kan hro kan hngalh piak law na sal rual nih na bia cu ralṭha chinchin kan chim khawh kan chim nak hnga nawl kan pe mi nih damnak an hmuh nak hnga na kut cu sam law a thiangmi na sal Jesuh min in khuaruahnak le hmelchunhnak cu umter ko tiah Bawipa an nawl an hal bak tikah ralṭhatnak a pek hna i hika na chimmi cu an thlacam dih tikah an thlacamnak inn kha ai hnin ti Pathian in hnin ti kha hnu kha lamkaltu hlei nih thih zeihmanh an rel ti lo vein Marta lawng an thi dih le annih pawl sining le kannih cu ai lawh deuh lo ca khan ti van chiah ta ko lo cu lawng cun chim ding cu ralṭhatnak zong hal khawh Khrihfabu hruainak zong hal khawh thluak man ning hmurka man ning thinlung man ning ke hal khawh si Pathian nih a kan bawmh ah si kho lo mi lo keimah ngun chung ro elai hmanh thlacam ngam lo mi mihrut pa hmanh pe ting kum cu lo kha hal kong si ca cun atu cu a phun kip timi a kan ti American rammi kan si cang caah American ram ca rawl hau cu Donald Trump zong in na uar zong uar lo zongah kan president a si ai pala cu si ko lo ca khan a ca rawl ve hau cang cu kha cabinet pawl a cabinet thumi vialte zong sia Pathian rianṭuanmi sia kan Kawlram sia nan Khrihfabu a piang thari lomi ca thlacam ding hi tam kho ning kio zeitin min na ṭhu sawsawh kho ka ti e hi Khrihfabu a kan hruaitu pastor te pahnih zong an ca rawl piak bak hau cu amah lawng ti khi a si kho lo cu minung an si ve cu aw an taksa damnak ding an thlarau dam an nupi fa fa ca khitiang thlacam piak an hau cu Ṭhutsaw nga lo. Kha ruangah khan hitin ti. Nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek hna lai i chiat aan sertu kha chiat ka ser ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kan pek bantuk in hin thluachuahnak kan pe ve tiah an ka hal lai ti. Zei? Israel. Genesis a ngan 12 relnak pathum ah. Nangmah thluachuah kan pek bantukin thluachuah kan pe ve an ti lai. Nangmah chiat an sertu chiat ka ser ve hna lai ti. Zohhmanh law otang oidam ka chim bantuk an ti. Israel cu ram fate a si, khitia te lawng a fate si ko zaw. Muslim nih kulh cu mu vawlei me bin kan hloh lai an ti. Bible nih zei ti? Nangmah an dohtu cu vawlei an rawk lai chiat ser si lai ti. Muslim an i ti kum tam tuk an i timh zongah a kheuh zong kheuh ko hna lo. Pathian nih umpi hna nan ti zeitik hmanh an tei hna la lo nain an tuar la an tuar peng lai ruangah chim ngai lu tuk Bawipa nawl ngai lomi miphun Israel mi cu an ṭhawng FBI zong an ṭhawng Thaline zong an ṭhawng riamnam ṭha America nih dawt kan ti zong an tuar zungzal ruangah chim ngai lo tuk nawl ngai lo nain a dotu paoh an rawk zungzal khakha a chim duhmi si ruang kan Israel ram ca thla cam u tiah Bawipa nih a kan ti cu hnu ah Salm 122 relnak paruk ah cun ti Jerusalem daihnak ca thla cam u ti nangmah an duhmi cu thluachuah hna seh kha ruangah Donald Trump zei ti kha Israel cu ka dawt zungzal lai ti ruangah Bible nih Israel dawtu cu thluachuah ka pek hna lai ti ti a chimmi ka theih cu le a cheu DC kan rak phak ka hrawng kan an chim le hmaan le hmaan lo ka thei lo Laimi pafim a cheukhat cu bank to bank khin Israel ca khin 20 30 ten a kuam in tam ngai ti su Bawi Thang nih a ka chimh ne mu ruangah Israel dawmi thluachuah ka pek hna la ti si nangmah an do tu vawlei an rawk la ti si ka chim cang khan zan ah Obama nih Obama chan lio khan mu Nathan Zahuang le a rak tong duh lo kha zeitik ah dah American sipuazi tlak cem Obama chan ah rianṭuan ding le ka thi ding kha. Le inn cawmi zong cozah sin an pat kho. Ke ka thi lo lawng si kho. Ke ka i Martial Thawng jut khi ka zong kha khuate prek te ram lam bantuk crusade kan ka sawm cho. Zeitin hi ka nan rak um khawh ti ta nan ka ti. Obama san rian um ti lo le hi ka ram lak lawng rian um le kan kan um le kan tang ve in ka ti cu. Kha ka van chia ta si. Le mi mifim mi nan timi cu America na ṭhawn peng ko rih lai nak cu Israel a tlang te chiah peng ca Pathian biakam si le vawlei cungah American cu ṭhawng peng ko la ti si. Cu hnu ah mifim tampi nih an chimmi cu American a tlak a ṭum chuk tuk ahcun vawlei pi ai rawk cikcek ti nan theih lai ti an chim lengmang mu. Kha cu van kal tak rih si law Jerusalem daihnak ca thla cam u, nangmah an duhmi cu thlawchuak hna seh, na kulhnak vampang chungah daihnak um seh law na, na, na siangpahrang hna inn ah himnak um ko seh tiah thla nan cam lai ti. Kha ruang kan nih pawl zong hi vawlei pumpi ca thla kan cam lawng si lo, Israel pi ca zong thla kan cam ve. Ruangah Bible nih a kan fial. Cu hnu ah Paul cu a paw an tong hmanh ah mi zawn dam. Khuaruahhar in Pathian nih a hmanmi si nain a ken thir cincin khi tikah thong chungin thlacam a cah hna. Efesa ngan paruk relnak hlei kua. Cun thla rak ka campiak ve u. Bia ka chim tikah Pathian nih chim awk bia a ka pek nakhnga le ralṭha in ka chim nakhnga thawngṭha biathli cu ka karhter khawh nakhnga ka caah thla rak cam u ti. Kannih pawl zong hi Pathian nih a kan hman ko nain ti. Kei hi ka van Bawipa nih a ka dawtmi cu ka ca thlacamtu an tam tuk. Keimah cawnpiaknak i zeitin lai Bawipa nih rawl a pekmi pawl nih thlan ka campiak dih. Ka nu hi a tar cang nain a ngandam i a ṭhawng i Hakha zeihmanh tuah lo. Keimah ca thlacam bak le a hawile run pawl he siamanu ṭha te pawl he keimah ca thlacam bak kha an kal ko cu. Ka nupi nih rian ṭuan lo bak an rawl a ka ulh piak. Kha ruang ka ngan zong a dam zarh khat te hmanh Bawipa nih dinhnak caan a ka pe lo. A cheu nih i din pa an ti ka thei ko ee. Tlawmpal lo ah kum kha schedule pi mi cu ka hong khol lo ti nga lo ti aw. Le atu tu cu November thla zarh thum rawl na kai chia mi ti ko. Kha kha mu thla rak ka cam piak ve. Tahchunhnak ah vanlawng ka zuan lai ti khin live thla ka hmang cu aw. Kai lawm tukmi cu sazaci tluang zathang nu kanmah thlualam nih khin Hakhan vik a rak hmuh le Pathian hmai a khup ai bil colh. Ka fapa ngun chung khual tlawng cang hi ti. Ka nu hna chawnh manh caw. Kha khin Aizawl tiang kan thla an rak ka campiak. Ka mui ka hmu bal lomi nih mu. Vancung pennak karh khawhnak ding ti cu kha. Le kanmah lawng in si kho lo cu mu. Thlacam piak tu kan herh tu nan nih zong thla rak ka campiak ve u. Kei zong nih ka theih caan thla kan campiak hna lai. Kei nih ka timi cu kanmah pawl ca thla cammi cu Pathian nih an zoh sawh hna lo ti ve. Zeiruangah Pathian mi hman vancung pennak chimmi si cu cu thawngṭha biathli cu ti thir cincik he ka si ti a ke ah thir cincik khi khabu khan thlacam caan ah cu kong ka chim tikah ka ral a ṭhat nakhnga thla rak cam mu ti. Kha ruangah kannih pawl zong hi cawng phunphai kan nei lo, khuachia an tam an ti ṭih kan nei lo, Lai pafim an tam deuhdeuh kan upat hna cawng kan nei kho lo, a minung an thong tam deuhdeuh kan ralṭha deuhdeuh ve mu. Kha kha Bawipa nih tuahmi kanmah zi kan tuah khawh la. Toidor honak zawn ah kan toidor kho, ralṭhat ah kan ralṭha kho, caan ah a kan puarter tik tik kan tuah cu Bawipa nih khin mu. Kha pali tling dengmang le sorry bak si, Q&A ka tuah la ti le atu hi tlawmpal te tang le ti tuah ko si law. Zeiruang dah Pathian nih kan thlacam kan leh lo timi kha ka cawng la ti le ka cawng man deuh la lo ka chim ko seh. Kha ruangah khan nan umnak hmun te khan rawl kong hi hal ding a tam ngai, ulh duhmi cu mu. A ei ning kong na lung a fiang lo cun zei kan ti lai, kan van chimmi hrawnghrang te khan nan lung a fiang lomi te kha van dir u law, kha zawn te ka lung a fiang deuh lo tiah question ka van tuah le ken a si khawh chungin lehnak kan van tuah ta lai mu. Kha kha vial kan van si law Q&A kan biahalnak tu kan van tuah ta lai. Hal duhmi nan um maw? Ka unaupa kawi kung kha zanlei ei lo bak in na ṭhuat hau. Zeiruangah tiah cun na dam lonak pawl kha zanlei ro ei lo ti ka dinmi kha na din lengmang cun na dam bak la, dam dih la. Mah kha kan i ton bak khan ka lung ah duk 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 ti ra peng le mu. He he a fa min ka van thim kawi kung ti le he he kan hrik le kan ṭha zong ai thei pet mi si ma hi. Tahan ram lian Hngirchin pa mithi a thi cang ka zudinnak ah ka kawipa kha cun Falam Nguntling kha kanmah pawl kha khin kan umnak khi Pathian dawtnak kan theih hlan kan rak molh lio ah zeilo zong kha ika ika hi usiang ne thela cu vei i Denmark i mu homi cu kan unau pa cu kan philh cu Zawi Thang kawi kha phone ka chawnhnak bak in zui phiat ve cu phone chawnhnak bak a nupi zong khai ni phiat bawipa nih rian tuan ciaman lo kai lawm khawh ding kha kha cu van chia ko se biahalnak te kha hal duhmi nan um maw rawlnak kong Oh, le nazi zong cu pali a van tling cang ko le ti. Ka Q&A nan nan tuah duh si khan cun minute pakua hra cu van luan khawh zong si ko na khan hal awk nan neih lem lo ahcun ti kan van donghter ko lai le khuaruahhar a si ngaimi cu kan zoh hna tikah a ngumi pakhat lawng nan um. Le san zan na mit ku vuai lo le sile ka bantuk a phung si ko aw. Zapa bak cu a puar tuk le ti hawi thi deng mang i biachim i nan ngut mi cu nan ka neh sawh bak si ti. Kei cu ka vancung pennak ka pem cang san zan rong a ba tuk mi i hngilh ko hngilh bu te zong ngai ko ka ti vi hna. Kha ruang khan atu cu pali van tlin cang ca khan Q&A hal dawk nan neih lem lo khan ka vial kan si ko selaw. Thil timi cu pakhat an van hal ah khan dong lo hal viar an hmang hoi chia. Ka thei tuk cang le. Oh, tlawmpal te a thoktu van si kha an ngam lo le si ko cu. Mm. Oh, ve ko kha, ṭha ko kha. Zanlei sang lawng ulh ti a tuan deuh ah khan na kan chimh rua te ka ruah. Oh, hmasa bik ah. Zingka kha cu ei thiang ko si lo maw? Cun zanlei te lawng kha ulh. Tahchunhnak ah nikhat ni in zanlei kulh lai ah thaizing zingka kha ka ei ṭhan lai, zanlei khan ka ulh ṭhan lai. Oh. Kha na chim duhmi si maw? Si si si. Ka lawm ma si ko. Mah kha kha rian ṭuan tuknak ram si cah khan zingka breakfast ṭha te si na beltin rawl hi a nem deuhmi e ṭha satit a senmi pawl kha na hrial ah ṭha mu rawl nemi te zingka breakfast ei lunch pakhat le 12 kan ruang ei khipin ei ti lo tin ti tampi ding ah khan Chiang Mai ca a ṭha bikmi si rianṭuan bu zong thlacam pah khawh khakha thlathum thlali saupi zong tuah khawh thlarau ca he pum damnak ding he si ṭha bik si mah kha mu tharifa nei mi hrawng nan dam dih la kha kha siseh Chinmi zong kha a hrawm ve ko le ka van lung piang ko cang le keimah ka hal duhmi cu vei lo rawl ul ah khin thla khi chunitlak kan cam kho la lo ka Oh si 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 Chunitlak thla kan cam kho la lo ma cun kan cam lo cang Bible cu tlawmpal cu a si khawh chung cun kan rel la chunitlak zong kan rel kho fawn mah karlak kha zeitin la kan um la. Good question si ve cu kha hopo nih halmi si ko le ti kha ruang kan thlacam ning pungsan ti kan van cawn kha aw silo maw ka chimmi kha rawl bal lomi cu timetable nai suai la hi ka hi ka can hi Bible ca ka rel lai thla ka cam lai nai phiat hmai nai phiat nai kholh caan zong na suai dih la i caan zong na suai la mu innchung lan siau caan na suai la YouTube phungchim caan kan ngeih na suai dih la mah ka follow a ṭha Culo ahcun na tha ba lai ni tla le na mit ku lai na hngilh peng ko lai cu kha thaw zong na tlolh pet lai ca khan nai suai la nazi ka na ṭhen dih la phungchim ngeih caan Bible carel caan thlacam caan innchung lu lan siau caan mu Pathian he chawnhbiak caan thlacam caan na ti lai le ma khan lai na follow la mu. Okay se. Chim lio kan philhmi khi na man chim cun leh awk tam ngai ve cu aw. Ca kan i ṭial ṭung lo te kan chim philhmi tam tuk ve cu aw. Kha hal ding um ti rua lo te. Ah si. Le ah ka ul bak ko lai e nan ti ahcun ti kan bawmh khawh hna. Bible carel in kan bawmh khawh hna. Ti cu nan theih cang. Cun chungnemnak si zong cu kan kuat hna la mu. Ka ta khan kan i bawm hna la le ti. Vale hna zu dingmi zong khi nan sik hna zong ngah hlei lo le ti rawl piak an hau cu mu. Cun nanmah zong kha a dam lomi upat lei sang lo ni tuk chung le item tawn mi tam tuk mi kha zarkhat te hna nu le a choih dih la choih bang choih dih la mu. Seh siama sinah ka chanh la mu.